Not only was this a win, it was a win by 3 เราจะมองไปที่ rounds. เอฟติก And on EG's, probably I would say EG's มองไกลเลย เรามองหงายสามกันเป็นอะไรเป็นลม เกียร์เลย incredible performance there. Not only being able to win, เขารีบ but วิ่ง being กรู able to มากัน win เลยนะ and muscle their way through whilst going โอ้ way negative in the เกิดอะไร first ขึ้น round. จริง no problem They only had 7 first kills. เกิดอะไรขึ้นเน็ตบินแม่ง And yet they're still able เกิดอะไร to ขึ้น มีมันสองแบบนะแบบมี something aggressive แบบมีการ โอ้ย มี สิจิบหาย something ที่โคตร aggressive โอ้ย This team defies ผม คือถ้า เชื่อ ตัวไหนได้มา6คนนะผมว่าฝ่ายตรงข้ามแม่งรับมือยากจัดเลย โอ้เซ็งว่ะ เล่นได้6 คนเหรอ ใช่ถ้าสลับกันลงอะไรเงี้ย อ๋อ โอ้โหแม่งแบบหลอนอ่ะเป็นฝ่ายของข้ามที่หลอนเลย ไม่รู้จะลงยังไงดีใช่ไหมไม่รู้จะรับยังไงดี แม่ง เจอกล้าลงกูก็หลอนเจอซัมติงลงกูก็หลอน ค่าเน็ตกูก็จ่ายเต็ม มันคนละนั้นอ่ะ หลอนคนละแบบ เออ โอ้โห หลอนของกับหลอนยิง เออ มันมีทีมทำอยู่เล่นทุกคนอ่ะ แต่มันยากแบบปรับจูนอะไรเงี้ย หรือว่า จ เป็นเล็กจะเป็นทีมที่พิสูจน์ว่าทำได้ ทำได้ ได้ดิ แต่ถ้าอย่างของก้าคือเตรียมตัวมาชุดเดียวเลยไง อืม มันจะมีบางทีมที่แบบสลับแมปลงอ่ะไม่ค่อยเวิร์ก ภาพช็อตสำคัญ โอ้ ดูดิ มีให้ดูย้อนหลังปะ หมายฟีกนี่แม่งเท่มากเลยเนาะ เท่ทุกท่วงท่าเลยแบบว่า กัดจริง นิ่งเนาะ เฮ้ยน้องแพทเห็นวิกเตอร์เท่ดึง อะไรนะแม่ วิกเตอร์ที่อยู่ NRG หลุดเฉยเลยแม่ง ได้เหรอ นะ ถ้ามันดึงตลอด โอ้โหช็อตนี้ปะตะไวเอาให้เหรอ แม่งเลย GE สลับกันลง บินถูกจังหวะเหลือเกิน ท้อเลยว่ะ แล้วผมก็บินไง ผืนนี้แอร์ไลน์เวนเอ้ยแย่ว่ะแย่เฉยเลยทำไมมันไอ้นี่วะ เกิดอหย่างขึ้น บินเฉยฮะ สนามผมบอก อดดูทัน ตัดภาพ บินแบบงง นี่โปรโมท Ascension ๆ Ascension ในไทยใช่ไหมพี่ ใช่ Ascension นี่คือเป็นเทียร์ไหนอะ เทียร์ไหนอ๋อน่าจะเทียบเทียร์บีนะ อืม อ๋อมาลองจากมาสเตอร์ใช่ไหม เอเหรออ้าวแล้วอันนี้ต้อง F ดิถ้างั้นอ่ะ อันนี้ S แล้วนี่หว่ามาสเตอร์ไลท์ที่แข่งเก็บคะแนนกันล่าสุดอะ อ๋อ ถ้าสูงสุด S ก็ใช่ก็ต้อง A อ่ะนึกว่ามีแค่สูงสุด A อืมลุ้นอยู่ยาดมร่วงเลยเน็ตดับ ดับร้อนขอบคุณนะคะขอบคุณซุปเปอร์แชทนะครับผม โอ้ยกำลังแบบไอ้เชี่ยแม่งกำลังมาแล้วไม่เป็นไร มองเป็นแบบหน้าเลย เดี๋ยวนึกผมดูอะไรอยู่เนี่ย โฆษณาเฉยเลย เ
กิดอะไรขึ้นวะคือเน็ตปกตินะแต่แบบทุกอย่างผมไอ้นี่หมดเลยอะดับไปหมดเลยเน็ตไม่ได้ขึ้นหลุดแล้วก็เขาเรียกอะไรนะแต่ว่าสตรีมหมุนหมายถึงไอคอนเน็ตอะไม่ดับแต่ทุกอย่างนิ่งหมดเลยไอตัวนี่ค้างครับผมไอสตรีมแลบค้างผมว่าน่าจะเป็นที่สตรีมแลบแต่ถ้าสตรีมแลบค้างไอดูนี่มันก็ไม่น่าจะหลุดนี่หว่าใช่ไหมสงสัยเป็นเน็ตแน่เลยวะเซ็ง3 ใน 5ครับก็คือภาวนาให้แบบนี้ไม่ใช่ภาวนาดิแบบนี้ชนะปุ๊บก็ไปต่อเลยครับโกเน็กแต่พรุ่งนี้ผมไม่ได้มาดูดิเสียใจว่ะใครได้3 แมปก่อนชนะใช่ไหมหักลบกันอะตอนนี้มัน1-1ก็ถือว่าไม่นับใครได้3 แต้มก่อนอย่างนี้ดีกว่าอดเลยใช่ผมอยากเราต้องไปทำงานอะพรุ่งนี้เสียดายเนาะไม่เป็นไรถือซะว่าวันนี้เรามาส่งน้องแล้วกันนะส่งน้องให้ไปลุ้นชิงคือได้เข้าชิงก็กล้าแม่งก็โหมันจะไม่แซวไม่ได้แล้วนะกล้าชอบที่3อะไรเนี่ยแซวไม่ได้แล้วนะเผลอๆโดดไปแชมป์เลยแต่ผมมีความรู้สึกว่าน้องแม่งจะเป็นแชมป์ว่ะยังไงก็แชมป์ว่ะนี่แบบ EG นะเว้ยสปิดแมป EG แม่งยังเอาได้นะเว้ยเจสันหล่อมากนั่นจริงมีความรู้สึกยังไงกล้าก็แชมป์ว่ะเพราะเหมือนเมื่อวันซืนที่เราบอกว่าเราอยากดูช็อตซีนิเมติกที่เป็นแอนิเมชันของน้องอะใช่ไหมยังไงก็มาว่ะช็อตซีนิเมติกกับการ์ตูนอะแอนิเมชันกล้ากับเก็กโคคิดดูดิแม่งเท่นะเว้ยแบบว่าวิงแมนวิ่งไปแล้วก็ฉลามตามเนี่ยโอ้โหเชี่ยแม่งภาพช็อตโคตรเท่ถ้าให้ญี่ปุ่นทำสัตว์เลยกลับมาจากหาหมอพอดีขอบคุณนะครับขอบคุณซุปเปอร์แชทนะครับคุณชลิสานะครับมาเชียร์ด้วยกันขอบคุณแกงฟ้าใช่ผมอยากเห็นภาพนั้นว่ะต้องได้เห็นว่ะยังไงก็ต้องได้เห็นว่ะคือสตอรี่เปเปอร์เล็กแข็งแรงมากเลยนะเว้ยสตอรี่มันแบบโหมันส่งมากเลยนะเว้ยลองมองย้อนไปดูดิโอ้โหแมปนี้เปเปอร์เล็กเลือกโอกาสชนะสูงกี่ชั้น26 ชั้นไม่กล้าตอบเลยมุกนี้ มันสูงจัง เอาเหอะน้องมันแบบน้องมันต้องมาแล้วอะมันต้องจบที่รายการนี้ ดิชั่นดีมากเลยแต่ที่เบ้บอกตะไบไหลตามกระลำดอกมา It was monstrous for the side of EG, but nearly a third of their 4v5s were converted into a round win from the side of PRX. It's just that perseverance, that constant willingness to fight back no matter what. อ๋อหรือว่าผมบินเพราะว่าไอ้นี่วะแต่บินเพราะว่าติดเหลืองเนี่ยมันขึ้นแจ้งละ What a match it was. Of course, we're going to talk about that and so much more. But first, though, we actually have Yinsu standing by with some members of PRX's family. It's Jing and Alex's mom. Take it away, Yinsu. ก็ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้คนละอันกัน Thank you very much, GB. I am joined by two very special PRX supporters here in the arena. It is Jing's mom. แล้วหนูโดนเรื่องอะไรล่ะคะ Alex's
mom Leeing as well. Welcome. หนูผิดอะไร Auntie Leeing, this เอ้ย is เหรอ your บอกหนู first หน่อย game แม่ watching น้อง the แม่ game. แม่เล็กอันนี้แม่เล็กเหร The อ team play Aaron. So what's your experience like? What's it like being here? I think it's Wala mo rin. amazing. I กางเกงสวยว่ะ arrived 6:15 when my brother กางเกง came ช้าง to Singapore. And on the way here, I met so many PRX fans. And I took photographs with them. It's such a fun time. I mean, Hey, it's really Nong Jing amazing. So เก่ง many สวย เพลงช้างไทยด้วยป่ะ They เนี่ย really love Hi, PRX out here. And Auntie Pearl, now it's not your first time. You เนี่ยลายนี้เลยที่ขายที่ข้าวสารอะจำได้ ตัวละ150 บาท How proud are you to see that Jing is being able to qualify for all these crazy big events and doing so well as well? จริง เห็นไหมหนูบอก I'm แล้ว very เสื้อ proud เป of เปอร์เล็ก him, ก็เป็นช้าง and I know he wants to do his Dinosaur. best. Dinosaur เหรอ ช้างไปมอส I'm actually lost for words because I'm overwhelmed. Like for this trip, I never expected to be here. Honestly, like really, it's like อันนี้คือแม่น้องจริงจริงๆเหรอ yeah, like ใช่ปะ Yeah, I think everyone,จริงเหรอ even อุ๊ย the players were saying, right? Even, แม่น้องจริงเก่ง they had จัง to come in here คือ without, something มาเชียร์ลูกด้วย มันจะมาเล่นแมตช์พิเศษ คือคิดดูสิ มีผู้ปกครองสักกี่คนที่แบบจะไปดูลูกแข่งเกม A อะ team we all know and love, but I also know that it's not just you คือ two มัน that kind of มันก็มีแหละ แต่ว่าแบบ I know all the โห mom มัน and dads behind the scenes. Yes, You guys are like a เนอะ special team yourself, right? kind of. We Auntie, have our second มา one จริง here, เราได้ไม่ถูก น่ารัก we have Mind Freak's mom น่ารักจัง and เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยอะ and the brother แสดงว่าน้องจริงแม่งได้รับการซัพพอร์ตจาก also เจสันรอบ ทางบ้านแบบ 100% เลยนะ elder brother Escurate แววตาแม่ดู He's also ภูมิใจ somewhere น้อง in the มากเลย crowd. อะ Yeah. And last question very quickly for you, Auntie Lee, and Alex Hey, is girl, doing the way- very high pressure. You have a lot of responsibilities. The way we go, the way- Does he ever come to you for some Oh, advice? What do you tell น่า him? รัก Well, most of the time I tell บ้าน him นี้น่า during รัก the จัง interview, please be calm, speak slowly, say smart คิดว่าโค้ดอะไรวะ things, อยากลองดู I อะ mean, and all that sort of thing. But he doesn't สงสัย I don't really อ๋อ do anything much for him. สงสัย he's capable of doing all of that. Okay, Thank good. you so I'll much let for him roll joining out me. I hope they can bring it home for you guys and take it Thank you, let's all the go. way. Yes. Yeah, let's go, Go Paper Paper Rex. Rex, go Paper And I'm going to Rex. throw this back to the dad of the desk. It's you, GB. ดีอ่ะที่เห็นแบบ Hey, if ญา it ติผู้ makes ใหญ่ you ส feel นั any บ better, ส my นุนอะไร mother's เงี้ been ย telling me เน to อะ say smart มัน things my whole ดูอบ life. อุ่นเนาะ Boy, oh boy, โอ้ have I been ไม่ letting her ต่างประเทศ down. เขาเป็นกันหมดเลยนะ I guess so, right? Look at me now, Ma. In any case, though, of course, shout out to the ไม่ต่าง moms ป who ระเทศ make เขา all พ this ราวไง happen. ล่าสุดดูแข่งเคาน์เตอร์ทีมที่ได้แชมป์คือมาหมดเลย มาทั้งครอบครั พ่ ว อแม่พี่น้องลูก กง ทุกเวทีมาหม อา ดเลย ม่าอะไรมาหมดเลยเหรอ มาหมดเล ฟิ ย ลเหมือนแบบว่าดูลูกแข่งกีฬาไปแล้วเนาะ นี่ถ้าเต้ไปแข่งป๊าป๊าเอกไปด้วยนะ But it's worth talking about this yet again because these are flexible players, but when they play their role, they play so incredibly well, and the impact is felt concerned. It very much is. As disappointing as it is to have something here alongside them to go into that Jet 1v1, it's not like Forsaken is really that much more behind. He ain't no That's chump. ได้ จริง เหรอ ชื่อเอกชัย looking incredible already there อ๋อ on เหมือน split, เลย and we get to look forward to this matchup once again as we get ready to move into Pearl. Yeah, and I think as Yeah, well, we that's haven't problem, been too yeah. hard because it's very different how these teams ไปไม่ถูกเลย play กู around their jet player, right? And obviously around these two individuals. But coming into Pearl, it becomes the be-all and end-all in my eyes of a lot of the อ rounds นา we คต can จะ see. เห็นพี่เอ๋ยบอกว่าไปส่งแบบว่า Obviously, แอ the สตัน attacking side and Forsaken's ไปดู ability แข่ง to แอส heavy ตัน anchor แข่ง the วะเนี่ย operator โอ้โห puts PRX แข่ง in a โรบอก position to make so many เออ moves ตั้ง across แข่ง the โรบอก And this is where EG has to ไม่น่ามีแข่งโรบอกอะ มี เฮ้ยเต้ มี จบที่เราเล่นเกมนั้นกันไหมเต้ เกมไหนเหรอพี่ ไอเกมที่ส่งให้ดูเมื่อวาน นี่มันเล่นได้กี่คนอ่ะผมไม่รู้เลย โหมันเล่นได้เป็นร้อยเลยอะ Straight into Ascent, and I think their Ascent is good enough, but Pearl is really where these questions lie for me, because they play this Ascent. normal Harbor Viper, which they're solid เสียง at. ป๊าป๊าเอกลอย PRX มาเลย is อะ fine. This double flash Phoenix comp that has worked Papa really well Pi for Ek. them, and I think is effective against Harbor Viper in particular. Absolutely, because it's key to have a second flash. เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย Through a wall, you know, create that. And when it's flat, that โรบอกเหรอ เกินไปแล้วฮะ เกมอะไรเนาะแบทเทิล แบทเทิลบล็อกเปล่าวะ จำไม่ได้แล้ววะหรือบล็อกแบทเทิลวะไอ้ที่มันเป็นเหมือนโรบอกแล้วมันยิงๆกันอะอยู่ในสงครามอะ And pressure, that is the word I'm seeing เมื่อ right กี้เมื่อวาน now. นั่งดูอยู่เอิญ They've been talking about น่าจะ how เพ they've been ลินๆอยู่ fine with เข้าไป how they เดิน have ยิ just ง been ยิง taking the opportunities, giving to them and running with them. But now เหมือน this วอร์โซน pressure, เวอร์ชัน can the pressure get to เวอร์ชัน them? เฮ้ยซิกเนตคิวจอยว่ะ เวอร์ชันไหนครับ Against this crazy comp from PaperX. This is how they started their season. น้องจริงเล่น Winning against Cloud9, ฟินิกส์ด่านนี้โคตรดุเลย choking a Pearl game.
เห็นฟินิกซ์นึกถึงพี่เจมส์ แอคแท็กวิน63แล้วเป็นทีมเดียวนะที่เล่นฟินิก They do have that advantage of having been able to watch PRX play this up against หรือว่าจ NRG. ริงๆแล้วน้องจริงดูพี่เจมส์มาแล้วได้แรงบันดาลใจ It was down to the wire. It was into overtime. That could very well happen again, but we'll see ฟินิก how อันนี้ตัวนี้สายเก็บ how โจ๊ well ก they've แล้ว done their เก็บ Another รัว example where we're looking towards Potter to actually make those small tweaks now to play to คือ their 2-3 own ราวนี่มี Well, 1 I โจ๊ know ก this แน่นอน crowd wants ก็ a คือ big map, ได้เห็น but we're เจสันโดนแฟนเมื่อไหร่ก็คือการเล่นดูเกม Let's คอน go เทนต์ ahead and send it back over to Brennan แฟ Sideshow. ดตาเพื่อนเหรอ เอาแฟดเพื่อนเน้นแฟดเพื่อนไม่เน้นแฟดตรงข้าม คิวจอยด้วยอีก1ตัวที่โดนโดนตลอดแม่ง แล้วก็มีถามนะโดนด้วยเหรอ หนังกูว่าไม่กล้าแฟดไอ้เหี้ยกลัวโดนกัน โอ้โหสกอร์เมื่อกี้ของแมปว่าดีว่ากันได้เปอร์เซ็นต์น้อยแล้วเป็นเจอ W Gaming ต้องรับมือแต่ไม่แน่หรอกว่าจะทำแผนมา ผมว่าตอนเลือกแผนที่อ่ะอันนี้ก็คิดมาแล้ว ต่างคนก็ต่างดูกันแหละว่าเป็นยังไง Or we go on to Ascent, where the last time PRX were playing a harbour there. Either way, it's going to be madness. And to start things out, of course, we're getting 8 players running into each other. Yeah, why not? Like the two Cinderella pumpkin carriages colliding down the floor. สมกับเป็นตัวแทง Let's see which one wins out. So the usual setup. เฮ้ย We know this one if you've been watching a lot of the Americas. ไวเปอร์เหมือนพี่อีทวงไฟเลยว่ะ Snakebite over the top line up. เฮ้ย That เฮ้ย collects เฮ้ย vulnerable. เฮ้ยร้อนร้อนร้อน นี่ปลามาปลากลับครับผม Over the เอ top อ there. เดี๋ยว Enough ตีบอก damage มีเหมือนกัน done. Just from แรง it. มาก Jing เลย is อ่ะ caught out of position here, but the cascade actually gives him a bit of coverage. แล้วไปนี่อย่างไว Position to get out of there. ขอยันไหล แล้วจังหวะชลมุนตรงอาร์ไม่มีคนดู That turret gives decent info. The โอ้ whole โห of กล้าซื้อเกาะมาพอดี ไม่เจ็บ Help Boostio defend A. Yeah, but look at them all in เข้าเหรอ the มาไปดู spawn. มันมาไปดูมัน ผมว่าไม่เข้า Giving up a ผมว่ารอ lot of จังหวะ space เราค่อย towards เข้า mid. ดึงเชิงยังไม่เข้า Don't want to startle any PRX fans, Any butปืนพก Forsaken ก็เล่น does กัน have a ตึง shorty เนี่ย here as well. แม่งคิดมากแล้ว So I EG think they คิด were มากแล้ว planning อุ๊ย something very specific เอา on วะ them getting ถ้าสุด B มันอยู่อาร์แล้วแม่ง control. เงียบไปแล้วเอาเข้ามาไปเช็คหน่อยแล้วไม่เจอ And now no dash, just the shorty. นิวซะหน่อยนี่ เอาเข้ามาไม่เช็คก็รู้แล้วโยกแล้ว Is that why they're going back over here? เฮ้ยใครแอบดูตรงนี้อ่ะ แต่ไม่แน่ใจอาจจะมีเชื่อมบี ไม่มีกล้องนักพากย์ Knife out to jiggle and get the ขอจะ ghost ง่วงดู on แล้วกัน Well, there it is. No one ถึง was กับชะเง้อดูมีไซเฟอร์ด้วยเหรอ going to be hearing this though. Footsteps abound. ไอ้มาเข้าบีแล้วมาเข้าบีแล้ว ก็ยังอยู่เอกันอยู่3 คน กลางบ้านเลยพี่เบส Waiting for this now. เอาไป Fight starts to come เดี๋ยว through onto the heaven angle. คนละทีม Name it again, but a tap of the มันยิงยาก the bullets all the way through. Com gets เดี๋ยว รอดได้ไงวะ Nanoswarm at his feet. You're feeling it right now. หมด ต้องวาง Pieces. 11 seconds left in this round. Weak enough at the plant. This has to be stuck all the way. Pressure. It's there. Fighting towards it. CGRS brought down in the end. Oi. Boost still. ได้วางไม่เป็นไร ใช่ไอ้หมอ Carl's นี่ out มัน of พอ path. ด Right through the middle. เชี่ยเก็บไป3 หัว I was worried. I was ได้ละค่าแรงขั้นต่ำ concerned when Com had a classic in his hand and wasn't able to land the extra headshot he needed against blinded up PRX players. พี่ว่าในอนาคตจะมีตัวละครที่ทำแบบก๊อปสไปร์ Another แบบ pistol to แบ start บ the หลอก maps out. แบบอันนี้ไม่ The ใช่ story of these maps are so frequently เขาทำเสียงหลอกเหรอ EG get the first pistol, Me can't and actually me. generate too much of a snowball off the back of it, and then Lot PRX of get the them, second and start ให้ to เดา respond. ว่าอันไหนอะไรเงี้ย ถ้ามีอันนึง How many เนม rounds ไปวาง does เอง EG need here for their ไม่ fans วาง to ไม่ be ได้คือ confident แบบ we're ว่า going เป็น to a แค่แบบ fifth? เหมือ I นวาง don't หล feel อก like เล there's ย any number. โอ้ The ดัมมี่ belief อ่ะ in PRX to make ใช่ๆ any เหมือน level ดั of มมี่ comeback. พอไปแตะปุ๊บแอะแฮ่ สกิลมิลเลอร์ เป็นกล่องของขวัญ Here's another twist and turn. PRX are going to force into ซื้อ this. แฟนทอมเลยมันโดนไหนแล้ววะ They pulled Nolan. this one out before. I think it was in the game against NRG. They're one of the worst teams in terms of pistol rounds. มันเดินไม่หยุดเลยเว้ย Into this match, just win the second round. But yeah, and part of the reason why they're so successful is because they opt into these forces all the way through. เนี่ยจุดสื่อไค Stingers เซน into the back แม่ง of กลาง it. อาณาเขตแก Stan ไม่พักเลย Jordan will meet them. โอ้ย Through catching onto the heels and now Matt. seeking to reposition. Vulnerable up. Enough damage done, but the bullets Wing. spraying around. Covid. เจอหน้าหลัง จะหนีไปไหนบัง นี่ Dissipation. หมดนะ นี่ได้ปืนฟรีด้วย โอ้โหแล้วอันตีเลยอ่ะ2คืออะไรอ่ะ เปี้ยเข้าไปดิ ขาวจั๊ว W Gaming อะไรอ่ะ จริงๆวิ่งแบบ And that's PRX to a เดี๋ยวนะเขาไม่ถ่าย กับมันอยู่ เขาไม่ถ่ายแก๊งวิดพื้นแล้วเหรอ And the fact that they got quite a few kills in round 1, but still แผน ไม่ ต่อ ไม่ ไป หยุดเลยนะเว้ยไม่มีการเก็บเสียงตึงเชิงแค่กูวิ่งหนีอย่างเดียว coordinate Yeah. themselves. It really does feel เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วครับ when you watch ไม่มี PRX การ play แบบ in ว่า these kind of กด spots. ชิป
ปุ่มที่มันหายไปเลย ปั่นป่วนจัด Sole goal is to int as hard as possible. เขาเลิกวิดพื้นแล้วเหรอ Right, we're going in. แผนต่อไปไปงัดกลุ่ม W คีย์บอร์ด น่าจะไปหาหมอแล้วกล้ามเนื้อฉีก EG ถึงก็งง Always go forward. Nobody เขาเล่นอย่างนี้เหรอวะ W เก็บมีด แผนของชีคือทำให้ EG งง บูเตอร์โคมยา Ridiculous. เล่นกับมันลูก โอ้มันคลาสสิกนั่นแหละ อะไรวะนั่นมันปืนแม่งแรงจัด Back the other way as well. เราอย่าไปเล่นกับมันลูกมันคม All grouped ไอ้ up หมอ here. เนี่ย Art control still going to be gained. สู้เลย Held เรา on ลาก to กระ at ต่าย least partially by Boostio. Doesn't want แต่ to เรา go กระ down ต่ายกัด here. Mind freak. กัดไปแล้วตัวหนึ่งอะ Exploration. Picking up that mid โอ้ยเจ็บ position. Jiggle peek นี่แน่ for the information. And there we go. Ôi, Meeting kìa. them. โอ้ยกระต่าย There's มัน the ดูจัง rifle วะ drop down once more. An exchange of ไข่ hands. กินเนื้อ Back ดิยี่ in ห้อ the เนี้ other ย direction. Nana Swarm is there. Who's going to pick หิ this ว one เลือด up? It's Jorgamo. หิวเลือด You got to know everybody's coming from that choke อุ้ย point. เขาหัวแล้ว It's on the angle of it. ขออนุญาตแฟด Fired ส lovely วย flash สวย by setting the แม็ก pace หมด of แม็ก this หมด round แม็กหน่อย excellently. เอ้ย They can't withstand it. They're all grouped up like that. เป็นการคอมโบพี่น้อง All sight lines set on that one angle. การคอมโบวิ่งยิง An excellent demonstration of how being aggressive can sometimes มัน be ว่ะ the best option in those kind of situations. Rather than allowing the death Let's ball go. of EG to go towards them with the two-player advantage, Devi chooses to break up the timings by finding those moments to take fights and flash. 12-0 ไปปวดขี้ ใช่เหรอพี่กด Seems จีแล้ว a เหรอ little risky สเปกเตอร์ไปยิง sometimes. เป็น ปวดเลยเกมแรกแล้วไม่กล้าไปขี้ To perfection. อ่า Okay, so we stabilize a little. EG can buy this round. PRX, 3 rifles แกงวิด and a พื้นเป็นไง stinger แล้วบ้าง on ในตอนนี้ cigarettes. เข้าห้ น่า องพยาบาลไหมยัง ไปหาหมอแล้วกล้ามเนื้อฉีก Starting to get flowing as well. Playing for these orbs. Pushing deep out towards A. It's a lot of เก็บ aggression โจ๊กอีกแล้ว being used on either side of the โจ๊กจะ extremities. มาอีกแล้ว Orb gained. เล่น2 สัปดาห์มันจะ Sometimes มีโจ๊ก D1 is ตาย going to be ไปเก็บโจ๊ก A posted up ด้วย in เนี่ย a lane off the back of the Get the- Trailblazer and เฮ้ย Cascade ส่ง being กูว่า used. เข้า This เอ time เนี่ยไป nobody เก็บ from โจ๊กเอ EG. ยิงตัวหนึ่งสองแล้วก็วาง So what they're hoping for here is that PRX make a lot of noise Win in หน้าไงก็ clearing มี this ว่ะ area. วินหน้า Like มี that, for example, มี the หน้ามี flash, เพราะ the ว่าถ้าได้ footsteps. ฆ่าตัวหนึ่งแล้วก็ This ตาย will give EG the timing. เฮียโจ๊กขึ้นอีกแล้ว Behind it. They used the initial flash, which I think was out of range of Demon 1, by the way. Yeah, He was looks holding like it. far enough away. And they walked the rest of it. Meanwhile, Get EG the are other just Gà stacking mới up. đền Now lầm rồi. realize Kia maybe kèm chối it's đó. no time. It's time to go back over to the other side of the map. เขาได้อินโฟเยอะจัด You can see that they did have รอ a เก็บ timing รอเพื่อน here. เซตก่อน I think PRX might แล้ว be ฝั่งนู้นไม่รู้อะไรเลย Here, finally, noise cues Long onto the này á? side. Long Starts đặt to nó roll lồng khang khang dash on nhìn. top of it. This is going to be called now, but Ồ. there's no Nhìn positioning ủa for gì it. lệ. It is aggression. Ui. All lệ the phai way nè. in spawn ดี seekers. จัด เราเซตกับระเบิดกล้าคืออยู่ แล้ว ได้นะ แล้วเจมส์สอนจริงนะอันเนี้ยเจมส์ใช้นะ ใช่พี่เจมส์ใช้เหมือนกันอันนี้ PRX are in their spawn right แต่ปลา now. ไม่ลง They นะ want to try ปลา and ออก fight แบ them บ to it. Here's the reckoning. So they push forward to time. เฮ้ยบวกว่ะไม่โดนปัง Flash for a flash. Util's have to be Bye. used back and forth, back and forth. Bye. But Bye. Dream will reign supreme. It Oh. looks like it's all เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย Boostio. เอาเลยไอ้หมอนี่ Sublime. Off the back of a Ui, mà reckoning một that chân couldn't fail to Lấy con catch điều those mới được. เรา players. โบนัสไงเราโบนัส If you manage to run out of your own Cái này nó stun kim circle, chốt. Cái này là bonus you're nào. just running into somebody หัวมาเลย else's. ไอ้บูซิติโอเนี่ย Jorgamo เออมึงโดดมายิงเลย have found more value. บูทเซียว And credit to PRX for trying to throw utility themselves to get Oh, out of man. that spot. But as soon as Busio gets Hàn him bao back yang to the xuôi. rope, เฮียทันเปิด Lovely transfer. ด้านเล็ก โอ้ชิต let's go ได้วางมีโจ๊ก มีโจ๊กอีกแล้วเนี่ย มีโจ๊ก So Boostio with that. Enough damage done ขอไปเก็บโจ๊ก across the board here. He's built Chaos upอีกแล้วเหรอ down, or may have had it prior as well, but still a big ultimate. เนี่ยเก็บโจ๊กหน้า to บี lead มี into เล this ย next. yeah, he's just got that online with เล็ง those ครับ skills, you're หน้า right. ต่างนี้ But I'm looking at Jing. ไปตกตรงไหนวะ You know, he's over here ต้องจับหน่อยกล้อง with the Jing rest of the อ๋อ players, ตกไอ้นี่หลัง picking หลั up งงอหลัง his second อ๋อ Phoenix ว่ะ on in round ใน 5. ซอกบูติโอ Why อ่ะ EG are putting เอ such อ a ข้างหลัง heavy บูติโอ emphasis over controlling one area of the extremities, but if you do that, you can't control the other ไม่รอ one. คอม So โบ they're leaving เข้า B for a bit เว of ลา a เข้า free หอ to ไป look จะได้ at ไม่ the มี way. ที่หลบตรงนั้น Yeah, อ่ะ exactly. This util setup. โอ้โห Depth เขาวาง from ของ Genius ดัก is meant เจ to สัน punish เลย for sake เอ of อ an updraft กันแบบ dash ไม่ a ให้ bit ยัดข้างบน heavy. Likes to do this. We notice if you've been watching. A lot of จะ these บอกงั้นไม่ไป This is so deep. กูไหลเหรอ เฮ้ย In still. เจอน้องไก่โอ้กันดิ เอา So อยู่ where this util is, they really Ôi, haven't Nam given ơi. anything away. The dash is now เขารู้ว่านี่ not active, and Áo Demon của wasn't tôi there. kìa. They thought it was going to be Nó đang completely Demon One. open, at least in terms of Ôi, that side. He khó. thought his teammate had his มันลอยเล่น ลอยลอย ทัน ลอย reactivated. ปี๊ดปี๊ด Still. ปี๊ด เฮ้ย Smokes held. เออ Bullets ตายแล้ว rattled, เนี่ย straining. ไปแล้วได้วางแล้ว Lockdown. นี่ Will
not be detaining anybody. Everybody evacuating out of the way. Still planted slightly to the side. Molly's going to be denying the first part. Ult popped off from Jing. He's blinded up though. Cannot see anything. Still gets a kill. Missed him. What is going on? This is absolutely all over the place. Maybe the next tool to be used to try and find this one, but pushing it past, you have to try and fight close to them. Jorgamo, he's got half on it, off a bit, already has. ใครมาเนี่ยดี มาปิดงานแบบรอ โอ้โหมาไกลเนาะ เอามาไกลมาก A somewhat standard post plant though, with both teams trying to contest the views from coming through. แล้วต้องนั่งแท็กซี่ด้วยนะยะโสไม่มีสนามบิน I simply can't believe that PRX had the lead. That the alarm bot wasn't around. You saw Forsaken as he walked into the site, sniffing it around, seeing ก็ตอนไปบ้านก้ามันลงสนามบินเสร็จก็ต้องนั่งรถไปเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านมันอ่ะไกลโคตร He found the only gap in what EG were up to. What a masterful way of being able to crack open the B site there. ไม่ได้บูลลี่จริงๆว่าตอนนี้มีหรือยังคือตอนนั้นผมจำได้ว่าตอนไปบ้านก้าแล้วต้องนั่งแท็กซี่กันไปอ่ะระบบนั่งกันแบบโอ้โหเหนื่อยมากอ่ะนั่งนานมากแบบนั่งเป็นชั่วโมงเลยอุบลใช่ไหมต้องลงอุบลเนาะนั่งนานตอนแรกจะหารถทัวร์แต่ว่ารถพวกรถเมล์รถบัสอะไรเงี้ยไม่มีก็เลยแท็กซี่ แล้วมันจะวัดระยะนั้นแบบว่านี่หรอ เดือ2ได้จริงเสียงป้อมทำงานผมว่ารู้ สวัสดีครับ เชี่ยมันได้เอมันได้ปืนเลย จะน้องกล้าไปซื้อบ้านไปเองเลยพี่มาเลยเวลคั ดั ม นกลางเลย Really found the read at this point that EG are overstacking. This, of course, being an eco round, but on the previous two, ไม่เป็นไรสังคมเหมือนกัน การต้องทำให้นะเนี่ย เราเจอมี่เนี่ยนะชอบเลยว่ะ โอ้โห This time, though, ช็อตกำลังเช็คเลย and his positioning lets Demon One know instantly that he would have been calling the rotate back over. Demon One is not wasting time, is he? Dash is there. วิเห็นปะ To the side, smoke. Here's the tap now. Plan. Potentially online through the window. Couldn't quite land that knife. That's the back away. And damage was done to him. The reposition. หมายฟิกเนียน มันไม่รู้ว่าไปซ้ายปะ เหมือนจะไม่รู้ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ Gonna be spotted out though. รู้แล้ว There's one kill. There's โอ้ the second. เหลืออีกแล้ว เชี่ยหนูบอกแล้วไอ้ Jones to the ซี feet. โอ He เนี่ย snatches it back. What a จะเป็นอี return โค from EG. อีโค The play at the beginning is an ขับ interesting 40 กว่านาทีถ้าเพื่อเหยียบ100 บวกอ๋อแต่ตอนนั้นนั่งนานมากนั่งนานจนแบบโอ้ยเหนื่อยอ่ะ does enough to be able to take things down into dangerous territory. มันกี่กิโลอ่ะหลายกิโลหลักร้อยปะโอ้น่าจะหลักร้อยแน่เลย สวัสดีครับ จากอุบลไปยะโสกี่กิโลนะถึง100ไหมผมว่าถึงนะหลายร้อยเลยใช่ไหมเขาบอกบูซิโอเป็นอินเกมเนี่ยเหรอพี่ว้าวใช่ระบบนั่งรวดเดียวแบบไม่แวะพักเลย ไอ้มุมนี้ไม่เห็นเดมอนวันเหรอ โอ้ลั่นเลยเชียร์ชนะได้ไหมเนี่ยยังไม่เชียร์นะตาบอดเฮ้ยใครลอยผ่านไปวะ ผ่านไปเนี่ย All of this is intended to try and push them back. What? How fortunate is that? That was Forsaken fault. Just the spam through the smoke, ไอ้ I มุมนี้ believe. โดนสแปมรัวเลย ถ้ามา101น่าจะไวกว่าโอ้โหไม่รู้จำไม่ได้แล้วตอนนั้นไปลงที่ไหนไปจำได้ว่าไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง เราอยู่หลังเสาด้วย3 คน โอ้ยแย่ละ แล้วเขามาหลังไงแล้วไอ้คมมันมาหลังคมมันรู้ มีอะลามบอทมีอะลามบอทอยู่แต่ตอนนี้เข้าไปวางก่อนอะลามบอทพังแล้วกล้าโดนตัดเนี่ย โอ้ Now of course he's favored. Jump spot around with the movement. It's going to come down to the end duels and it has to be evened out. โอ้ยคอม What happened? โอ้มันมาจนได้ไอ้หมอ I was pointing out prior. กล้าโดนก่อนเนี่ยอะลามบอท His way into mid. There was nothing to catch him there. 105 โลจากยะโสไปอุบล Great response in the last couple from EG. โหไม่ไหวว่ะ You see this first pick come through. โอ้อยู่ขอบเนี่ย Off the บ้าง back เล of ย the reckoning. แต่ผมว่าขึ้นหลักร้อยครับผมก็เหมือนนั่งรถจากนครไปสงขลาหัดใหญ่
อะไรเงี้ยก็ร้อยโลเหมือนกัน100 กว่า120เหนื่อยจองกี่โมง กรุงเทพโคราช241กัมพูชาเพเยอร์พี่กันคนดันไม่ใช่พม่า พี่มันไม่ตาย นายทำบุญด้วยอะไรมาอุ้ยสแปมโดนนิดปะน่าโดนสกายเลื่อนรถน่ะเฮ้ยEthan's job, and he doesn't punish that overextension still. Locking down the mid angle as Jogama will fall. วิ่งยิง Bit of a breakaway. ไอ้นี่มันโล Boostio 11 HP. They know he's มา here. แล้ว กล้ารู้ไงนี่ Running gun does it. กล้าก็วิ่งยิ ด้าง นเอลดีจัง No more util now for this side to อ้า try ว and ใน push ฟิต back เนส this มาก็ far. ต้องเล่นส่วนเอว Still a ด้วย minute left. ใช่เล่นเหรอ CGRS, he มา wants to ยะโส use บู it เบน close to the corner. ปักตรงนี้แหละปักล่อเลย ปักล่อ มันยิงไม่ได้ด้วยนะชะเง้อไป Go ยิง for it. Is there a window for him? อ้าว The defuse off the plan here. Divide ติดมันอะ doesn't opt to stick this one. Instead, just trying to อุ้ย take the แช่ fight แล้ว to them. One player to กล้า take ต้อง the รู้สิวะ lead up top. That's Demon One's job now to try and contain this one and hold it, but he โอ้ย oversteps. ไอ้กล้ามันรู้จริงด้วย CGRS with 3 and Ethan. They know where he is. เข้าไปออกไม่ได้มันดูน้องจริง Leave him to his devices. อุ้ยน้องจริงไหลอย่างไกล The contact behind. There's a flank Oh, on the his free, lap I here. think. Jing's coming through You're water back too. down. ดีจัด This is going to be ใช่จริงไปยะโสอีกแล้วเหรอ doing prior. The final level to it. กล้าบอกว่าลืมเมาส์ Backbreaker. ฝากไปเอาให้หน่อย ลืมน้องจริงไปเลยเนี่ย Becoming Oi. blind, and CGRS will denied at least that. Flip inside, but you Uh-oh. turn the hands of เหมือนเหม่ออะไรเมื่อกี้ ผสมพิษ We รอ could not ยิงมาแล้ว be ยิง more มา จริงมาแล้วจริงมาแล้ว in this map, Josh. สวยจริงเอาให้ จริง It's 4-4, but in absolutely ก้าว chaotic เก็บไป fashion. 4 เกือบเอ็ด PRX are going for เท่ plays. ที่ได้อีกเท่นะอีกช็อตเท่ Multiple prongs of the hive mind reaching out across the map at once. Probing tendrils to see whether they can make a play happen. โอ้ยกล้าแม่ง In that round, you have Mindfreak going for a lurk into B-Link, and when that fails, it doesn't stop CGRS with Devi, I believe, from also probing into B-Link from a different position. PRX, the way that they play is so fluid and loose, I think partially because they don't have an โอ้ IGL. ย They're able to group up into ซิก little กูแรงอมยิ้ม duos เหรอ and work these micro plays around รอย the ยิ้ม map. มาแล้วเอาแล้วปีศาจ And it's putting ปีศาจเริ่มแสยะยิ้มแล้วครับ try and keep up. Now, Josh, in a previous best of 5, ลุ้น you เว้ย might have covered, may or may not have said, you're never being quite tested like this before. With a scenic shot over a very ตึง famous ตึง IGL. ตึง Now, that was relating to the pressure, to the กล้ากับเพร์ลนั่นเป็นเหมือน circumstances. แมปแจ้งเกิดเลย Grand finals. This is a low bracket finals. หัวกล้ามัน Down a notch ever so slightly. กล้า But กล้า you're เช็ค tested มุม in a ดีนะ different way if you are แบบเพร์ล EG, มันมุมมัน because เย you อะ have to keep up with this กล้าไม่ค่อย pandemonium that is ปล่อย occurring. มุมแบบ These are scenarios you're never going to be finding yourself in เขาเรียกอะไรนะ most มุ of ม the มุ time ม in your มุม playing เบสิก career อะ in Valorant. กล้าไม่ค่อยปล่อยนะ And there's a lot of pressure on Boostio just with the way that EG normally plays because he's such an aggressive. มันไม่ปล่อยเพราะมันชอบไปอยู่เอง that EG had against ชอบไปอยู่ในมุมเบสิก finals. He went 0-5 in first kills to first deaths on the first map, the opening map on Lotus. อีสาน อี There was สาน no way of recovering that. And then he had a fantastic performance on Fracture to bring them back into the game. นี่มันเพลงกล้าด้วยว่ะ Here is Killjoy on Pearl. กล้า He's กล้า getting กล้า defended. Whether he puts his utility hard that could be, or whether he puts it to give them info in mid, he is going to get pushed from so many different spots. And he's got to be able to, and EG as a collective have got to be able to shut down those probing คอมแรงขนาดไหน aggressive ภาพก็ plays ไม่ฉีดน้ำมันอยู่ดี because once they realize they can get away with them, เฟรมเขาต้องการเฟรมเรทแหละเนาะแต่ว่าเอาเฟรม and เรท that's when เย it อะ gets truly dangerous. That's when they can snowball out of ๆเอ control. อเพลงมันที่หมายเลยติดเหลืองเนี่ยเลยกู Scared and give them the space. มันอยู่ในผับใช่ไหม Loose, they'll run all over ติด you. ติดแน่นอน That's what they're hoping for. ว่าที่บินรอบแรกนี่คือน่าจะติดเหลืองแน่ ของผมคือช่วงเข้าพอสหรือช่วงขึ้นเฟสแล้วผมปิดเสียงเอาเลยคือตอนยิงเดียว Both teams trying to make กล้า adjustments. วินที่หนึ่ง It's a long one. นะ He's getting a chance to เดี๋ยว talk. เดี๋ยว Frustrating for the coaches. I don't think they needed Gah. all of that time Gah. to discuss what was going on. ต้องมาแล้วว่ะ Taking a look at the defensive setup here. EG fighting over เซนดีมาก A ใช่ control so that Boostio can get the orb, I กล้า think. มันระวังตัว Close behind the ด้วยความ pillar. ที่กล้ามัน In his face. มันควบคุมความตึงตัวเองได้แหละมันเลยแบบ Yeah, they have a good มัน retake โดนแรงกดดัน now. And Demon One is giving them คือแรง information. กดดันส่งผลไม่เยอะ Set up on an aggressive line. แล้วยิ่งตอนนี้แบบเหมือนดีขึ้นเยอะแล้วอะ เช็คก่อนปก Little pump of utility. It's just used a bit of fire now. They're being obvious. in แบบ terms ไม่ of กดดัน their ถ้าตอนแรก presence. They'd love to มัน know ก็เลย what แบบ they've ฟอร์ม done มัน there. มา That's why Demon One's holding this angle. Yeah. เฮ้ย
ตายังบอด Here's a snake bite. And a swarm. Initiated. From behind, here's a lockdown. เนี่ยมันมาจะทำอะไรจะมาลักไก่หรอ You can spam, you can catch him. The flash for a flash. You gotta get out of there. Good flash from Ethan to save ยังไม่ได้แผ่น ใช้ไปไม่ใช่หรอมาอีกแล้วนี่ Supplementary utility. ที่ของเรา So no casualties yet, but yet being the key. อุ้ย โอ้ยยังไม่เอาไปสองหัวสามหัว 3 kills in the midst of it when his team needed it. And the swing player there is just one out of the park. จริง What a round from Boostio. เฮ้ยช็อตพรีเมียมปะ I was asking what the second layer was นัก to เสิร์ฟโอมากา PaperX. เสะให้หน่อย พรีเมียมอยู่ไหม But I don't think that they really had one there other than just decide to face เอาได้ พลัง CGRS is left with it all to ยำซู do. ชิ เฮ้ย And the spike in front of him. เทปะ Don't think there's too much of a hope here. ไม่ค่อยมีเงิน Look at the economy on PaperX as well. yeah. ก้าวมันยิงแล้วก้าว You're really going to struggle to buy. CGRS saving a rifle. การเป็นเสียสติอะ Very important for their economy. Exactly Go. right. Because of the economy, what a round to do it. To have a turn-up moment. กล้ามัน Should in theory break this now for PaperX. They got the one rifle to carry forward. ผมก็ไม่กล้าดัน Might choose to force it. เราสะโคบหมดเลย Maybe โอ้โห scramble. เป็น They were anticipating EG being โอ้นี่ so ให้ได้ much ระบายหัว further ไปด้วย back. นี่เวอร์จัด They เลย thought they were going to get that first corner for free, and the flash is posted really deep there from Divine. I am โดนใน shocked that PaperX are even able to get ล็อกดาวน์เบรก ม่านหมดแล้วเข้ายากไปหน่อย They are just forcing up into this. Yeah, it's not great though, is it? 3 rifles and 2 stingers. Trying to make the most of it. 1 orb away from the ult, the Seekers. เพื่อแบบนี้แบบกันใช่ไหมพี่ But a presence showcased. บุกนิดๆกันหน่อย Okay, yeah, I was like, Jing, are you really going to be taking Ganga. out from Divine? No, he does get off of it. But this one much more spread out by PaperX. Because they were playing for the ult orb at the beginning and didn't want to end A, it feels different from EG's point of view. Demon 1's going to look. ได้ยินเสียง Make นะ a peek into mid. This is Mind so Freak's been dangerous. lurking It's around so Ui. here. Yeah. There's so many angles that you have to face if บันได you ช่วย are ชีวิต player in this spot. บันไดแม่งสูงเท่าตัวเลย Fight's taken. Somebody util. Concern at the back of their minds, of the PaperX players, I think, that ตาบอด ที่มีโจ๊กเหร could อ have been a bigger purchase. ยังไม่ มัน มี มี เจสัน This is slowly เจสันไหลไปรอนู่น towards Demon 1 and แบบ Boostio. เนียน ขอบคุณมากพี่อาร์ชเกมนี้คือจบเลย ๆเจ ใช่ไหม สันแฟงว่ะ ใช่ครับ Forsaken. So you're really seeking to try and get some เข้าไปชิงเลย alone onto the other side of จริง the section. 38 เจสันขอทำมิ่งหน่อย seconds left. Swarms are dead. สวยเจสัน Forsaken. เก็บไปหนึ่ง Rotation and call that timing. And is there really space now for Budio PaperX to ตายแล้ว pivot and rotate and retreat? เรียบ Yes, ร้อย guys. ขอ I อ mean, นุญาต they ย are ก out ย้า of there. ย บอสตาย Decision บอ was สตาย made. Look at Com. How I mean, it did doesn't well? really matter what CGRS does Look, over how here. เฮ้ยเดี๋ยว If Com drops the อีก spike, ฝั่งสับสนอีกฝั่งสับสนแล้ว good timing. Is he It's a maybe very going to easy guide beat. Forsaken? He needs Ui. to stay alive. CGRS is fighting World War Ming III. Ming on Ming the Ming side of Ming things. Ming There's Ming 2 players here, but really Com just has to be the difference maker to stop this and deny the ไอ้ plan คอม from มัน going through. คอมมันมี Ping สเน็ก into ไป the ดิ corner. Doesn't opt to use a snake bite. He just บาง puts ท่า it สวย counter สวยมาก spammed. The blue down. Oh, he could have been the difference maker. But instead shut down. And the 2 players that were distracted this entire time. CGRS, by the way, still alive and kicking. กล้าดักคนโรเทตวะ Absolute Probably rat about safe. behavior from him. From everybody on PaperX this ไอ้ก้าว round. มันดึงยาวเลยสองคน Once เนี่ย more, เออ even the parts of the PaperX attack that don't have any setup behind them, that are purely based on the distraction of their teammates, จะเอาเหรอ they find value. ไม่ อยาก เซ ได้ ฟอ่ะ ดิ ไม่เซฟ ไม่ฟิวมันปืน Fantastic มัน stuff เนี่ย there. But man, Forsaken right. using the pressure that the rest of his team were creating on A to find a lurk. ไอ้จะมา เข่า These โผล่ EG players just แต่ want to กล้า keep ยัง fighting. อยู่ในประเด็นอะ แท่นอยู่ Gotta be อ่ะ honest. They don't have money to Hey, buy guys. things, ไม่โดนนะเนี่ย อุ้ยติดอยู่ โอ้ my god เสียปืนใหญ่ but financials or mathematics behind it. Gonna The game murder does him, work Demon. out for you. Take a look at that from Forsaken. Opens up onto จะพี่ Jordan ว่าบอกแม่งกูสาว while วิ่ง Jing หัน was หลัง being pushed back. And Jing คือขอทำมิ่งคือเจสันจัดให้ he เลย got full blinded โอ้โหจริง and he ตอนนี้ still สวย swings and gets another one. ยิงเสร็จสึก ยิงตามน้ำเขียวเลย Everybody on PaperX is good for a round every now and คอ then. มิก โคมิก That's what makes them such a dangerous team. Oh, that's สื่อการ์ one ตู of น the เนื้อ things เรื่องของเอ that เจน makes ต์ them such a จะมองไปที่ Two มา rounds. ซีรีส์นะ หนูว่าทำแม่งเชื่อมจักรวาลกันกับไออาเคนอะ Now set เมื่อวาน to พี่ดู disrupt ไอ้ play ซีนิมา towards ติก the ของ orb. Valorant ก็สนุกดีนะ That Jing's gonna หนู be หนูว่ามันทำแหละแต่ตอนนี้ ult. He's only one away. But instead มัน it's ต้อง towards ทำแข่ง mid. ก่อน Lambert
มันมีของ LL ด้วยไงก็เลยแบบทำแม่ง2 อันเลยมันเชื่อมอยู่แล้วการแก้ของคิวจอยนี่แม่งทำให้แบบคิวจอยแบบรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยครับคิวจอยรู้สึกสับสนรู้สึกร้อนหลังพอไม่มีอารามบอทเพื่อแบบมาหรือไม่มาวะเขาบอกว่าถ้าทำหนังออกมาจริงๆไซเฟอร์นี่ตัวโดนนะเขาทำมาแล้วนี่ไอ้ที่เอาปืนติดกล้องได้อะโอ้ไม่ได้ใช้เมสถ้าฆ่าเดมอนได้หรือไปเก็บเมสแต่มีโจ๊กI mean, Forsaken took the time to go into B-Link instead of going into Art. So he didn't meet Boostio, and now he's got a strange amount of map control. He's just so willing. การกระชับพื้นที่มา 30 seconds. What decision is going to be reached? I mean, trying to เอาบีว่ะ fake the A เดิน presence. ตามเจสันมาเจสันเดินทางไหนไปทางนั้นด้วย It's grabbed the attention of some of the EG players, but now they're scrambling and scurrying all the way back over towards B. เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด A lot of space. There's 19 seconds left. ขึ้นไปเช็คข้างบนปะ Contacting all the way through, not giving any sort of indicator. ตะโมแทน Another plan for Divide. Close onto the corner inside the smoke. สวยมาก Going a bit haywire. โอ้โดนแบน It was at default spot and position. This time Com doesn't give away his life, instead letting the plant go down. Player advantage still to EG. เดบิวล่าซ้ำไม่ต้องมองบอดยาวๆ Try and fight themselves through. สวยไอ้เหี้ยไม่ใช่ Into the back of the wall is Mindfreak still alive, but eventually falls. Spam and spray. โอ้ย Milo set up EG. They stop. They salvage it. สูสีเว้ยสูสีเว้ย Making the most of that situation when really it was quite all over the place. Really patient play from EG. Just choosing to spam instead of เจอมาคู่ขนมปังมีขา over-investing there and plays his life. They go into a 4v3 where PaperX decide to play aggressive post backs. ยาว They don't try to play for the pull on the spike, that kind of thing. And EG are just able to group up together. แม่งล็อกมุม ๆหมดแม็กอะ ใครมีติบ้างครับน้องจิงไมฟี But PaperX have been excellent at being able to bring these back in the second. 6 Even if the score does end 7-5. อมหน้า Jing's got an ult that can blast the B side wide open. มันสลับไปพี่ขออีกขอขึ้นพวก Jump spot. Scared of the potential of maybe an operator. ไล่ไปก่อนนกไล่ไปก่อน เติง EG have been at getting info over towards A main. On the rounds where nobody challenges them, Boostio goes up, gets the orb and puts an alarm bot down. จริงน่าจะเล่นคอนแทคกับเจสันนะเนี่ยเขาบอกเนี่ยโก้แล้วก็ไปด้วยกันเนี่ยนี่ไง Ult coming through. Molly over ไป the ไล่ top. ลิงก่อน แล้ว บล็อกหมา Running out of time, can't get the kill. Demon 1 pushing even Bula. deeper now, further ลิง forwards. โดนแล้ว Trying to contend with some of the players onto this one. Another flank also occurring. Ka. He's watching Ka. for it. Like he knows there's close. There could be someone on the other ก็อย่า side. มาหนีไป One left to try and storm it. And there's a flank. Here's another flank. Halted. Forsaken. Flanks on flanks. It's watched. Boostio this โอ้ time. หลังในหลังอีกที Privy to it. Aware of it. 40 seconds left now. Just 2 players. Standing, Mindfreak and Jing. ต้องเอาก่อนว่ะ Together. Smokes separating. Dividing up into the site. Hove in the back to give a bit of room to play in, but with the lockdown plan, 28 seconds left. This is a dire situation. ไม่ตาย EG 4-3 รอบ all the way short. เฮ้ย Resetting. Lovely work Mindfreak. from Mindfreak in the end, but still a little bit too much to อุ้ย overcome. อันนี้ 7-5. มันมีบ่อยมากเลยบูซิโอ Scoreline that อ่ะ we're staring at here. ยับ Narrow advantage has been found by EG. And they did a great job at dealing with the lurks towards the ends of this เจ half. สันโดนใครยิง They ไปนะ found the double lurk setup. Here, one from Com, one from Boostio. A big issue that they had to deal with in prior rounds โดน and บูซิโอ struggled. ยิง PaperX haven't been playing through mid very often on their tournament run in this map. None of the Pacific teams มอง have หน้าเพื่อนแล้วก็มา particularly. จากหน้า So it took EG a while, Ging. but they finally figured it out. ชิว Massive pressure on the ขอ pistol. พก Absolutely. Well, let's send it down to the desk to break it พวก down เรา so ชอบ far. แพ้ดิ วัชชี Thank you so much for รอบนี้เราเอาเรื่อง 5 is the scoreline as we get ready for the half. But immediately, the thing that we were talking about before the game and definitely reared its fiery head this time around was Phoenix. Yeah, it really did start for PaperX with them doing a great job of maximizing orbs for Jing on this Phoenix and building a variety of game plans around it. We saw faster rounds like this one where they forced it on round 2
managed to close out with that Phoenix ult, and also some of these slower rounds where they were using it in the late round. I think PRX showed a lot of depth in this first half, but EG did rally back in those last few rounds. They did. To EDG. Fairly familiar territory because this was the exact scoreline that we saw from PRX when they squared off against NRG. It was 7-5 at the half, them down after starting on the attack, and well, I think we know how that went. It went to overtime, and it was absolutely crazy. So that's all I can hope for this as we get ready to go. ตึงเลยหลังเปียกหมดแล้วมีคนในทวิตเอามีมพี่ก้าไปเทียบกับฮานใช่เหรอเยอะด้วย PRX are in this position with a substitute. They're somewhere where no one expected them to be, and they're now a half away from maybe making it into the grand finals. And I think they're in a good position to do it. This double flash comp is great for Flood retaking against Harbor Piper. We'll have to see if they can make in the second half to close out, and this time make the finals. I mean, given what we've been seeing here from either side, the killjoys, that has been the focus. We'll probably zoom in on that again later on, but CTRS, he's had his now that he gets ready to go open to the defending side of KJ. We'll see if he can have Attention to those retakes. See how EG tries to stop them. This is going to be interesting. Let's send it back over to Brennan Sideshow. The second half of Pearl now, we mentioned it's pivotal in terms of the map to decide it. Whether or not we get that continuation in the series all the way to map number 5. Both of these teams going to be digging at the bottom of the reserves as well. ฟ้องเหรอครับในเดียดหลักน้อง มานับเวลากันเขาบอกว่าเอ็มไวกว่า เลย 9 อ๋อเหรอครับ 4 3 2 จริงไหมเนี่ย ทำไมเราเร็วกว่า เท่ากัน เย้เดี๋ยวหนูต่อยนะ ทำไมเร็วกว่าเราเร็ว โดนแน่ โอ้หนูต่อยนะ ทำไมเปเปอร์ลิก เฮ้ยเปเปอร์เล็กดันบีมาแล้วการ เอ้ยอย่างงี้เหรอหมาเงยหน้าไปดูทำไมวะไอ้เฟิร์น ดีโลโย่ เจ็บ แรงจัดเลย งูกินหางกันอะ Plan towards the back of it as well. Looks like they want to try and make play for the back of the site. Flash play through the cove, slowed down, but not for but a moment here. Still trying to hold on to control of Pit. It's a doubled up. High-low set up, Forsaken isolating one of the fights, and now they want to put squeeze on Boostio. From Prior. In the round for him, low enough though. Single shot will do it, but eventually shut down the vibe. Away with it. What a 3K from Boostio. He picks off one of the players and then gives away his positioning and gets squeezed from both sides. Still manages to come up with the goods. ก็น่าจะเป็นมุมเช็คมันก็เหลือแค่มุมนั้น He's แล้ว so frequently the key to EG's success here at Tokyo. มันไม่ฝ่ายกันด้วยนะ Whilst IGL is the team. เนี่ยมันเล็งแบบนี้เลย เกมเซนโหดสัตว์เลยว่ะ But in these fragging roles, ชนไม่ถึงยื่นมือ ดีดมือเอา ทำไมไม่เอานิ้วชนกันวะ and EG managed to win both pistols on this map. Not that it made much difference last time. Forced by. It really didn't. The Prior has to be the last to disengage from this one. It is that clash between them this time. EG actually giving way to PRX. They don't want to take the fight to them, even though they do have the better weaponry. It's a reclaims of the Trailblazer. They already gave up the prize that was that ult orb. The goal, try and get Jing's ult online. ซีโอออกจากเอ็มแลบบ้างนะ Still pretty far away though. มีคนไปดูโครงการที่บีแล้ว Not successful in the slightest from PRX. And they ended up going for a flank retake ที่ center โดนว่างดีใช่ไหม where EG were extremely cautious looking for the other parts เฮ้ย of เหมือน the เห็น flank. สู้ซื่อตลอด They didn't just get roped into looking at A-Main. They were still paying attention to B-Link and Flowers. no Look at how bold Forsaken is. He No, just no. gets all the info that that's fake ไปเลย pressure ไปเลย towards mid. And he can tell the rest of his team บ้านติด to จ go อง and stack ซื้อไม่ได้ บ้านติดจอ towards mid. จะได้ข่าวอยู่ได้ข่าวเอง Double pump, double fake. They have pulled the เล่น rotation เวลาสัก around คุ้ม this เกิน kill collected. CGRS โอ้โห falls. อาคมยี่ทำเชี่ยตรง Doesn't นี้ give เนี่ย away much. Com would be the มึงไม่ player บุกเลย lurking in that position. เป็น So ยา they ไหม can เข้าประ realize ตู that, oh, I've given up the line. High tide in my face. Time to make the moment happen อุ้ย before him. เวลาลงมานี้ Shots อุ้ย to the ได้ไป cranium. หัวนึง เดมอนมันเดินมางง He's อ้าว traded, ชัว but หัว what an effort. ทำไมต้องเป็นกู สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม At this point, they don't really นี่ have สวัส the ดี guns ค to รับ สวัสดีครับ พี่ลี่ Extraordinary. พี่ลี่บอกอยากกินหมูกระทะพี่โบเต้ Jing would love to เฮ้ be ย able to มา pick some up to get his ult รอ on ก้า line. รอก้า ส กับ อง มา Other than that, 2-1แล้วใช่ไหม EG have just Song lost so Hai. many defensive tools to พี่ลี่ use. เจิมหน่อยเจิมหน่อย น้องพี่เอาอยู่แล้วอ่ะ
ต่อให้มันก่อนก็นั่นแหละ EG อ่ะแปลว่า I would rather try and get their ult online, to be honest. น้องกล้าชอบกินไข่ Especially for Divine Jing. They should be making a go of this. Divide trying to play towards them. Plenty of players grouped up and collected. Sheriff in his hands. He made much more of it. Brought down. อย่าให้เสียงบ้านสายไฟแล้ว Two players, Mindfree Jing, going to go down to the spike just to deny a chance of EG really starting to farm up some of those ults. So another situation where Jing's not really able to get the snowball going. Quite ไม่เอาตึงอย่าตึงมาฟิกยิ้มหน่อยround 2. ยิ้มสู้ EG for one of the first times in this series are in a situation where they can คมนี่ possibly put together มัน something ไม่ค่อยแบบ dangerous ว่า on the แต่มันก็ bonus คม round. อยู่นะ มันมาเรื่อยๆของมันนะเนี่ย แบบว่า PRX ตัว have เด่น contested มัน them แบบ in มัน the second half by ก็ winning ไม่ยิงไม่อยู่เหมือนกัน มาตรฐาน earlier in this map, getting a force buy out there instead. This time, หมา big clash in A main potentially. รอบนี้มีปืน But EG want none of it. Just giving ขออนุญา them ต the เก็บ ult. โจ๊กนี้ต้องเป็น Hopefully ของ willing กู to give them that space. Not ฟาร์ม fine. โจ๊ก no ฟาร์มโจ๊ก matter what happen Wait out the molly, retaking the space now. There's a pull to slow down the Trailblazer. Still clears towards the back of โอ้แล้วฟอร์ box. สายเคน Faking like ได้ they're อิน taking โฟ that เยอะ A จัด main control. Yeah, the map control game here looks like it's being played well by EG. PaperX have got to be worried about แล้ A วมึง main, โห and now they're coming to flush out for ยืน Sagan. วัดยี่แล้ว No support. Such a brave หนี angle. ง่ายน้อง No support. Oh, he adjusts his aim. At the wrong time of it. Flick to the side. อุ้ย There's หล no อก waste. โคตรดีเลย So หลอกดีมาก back อุ้ย up. หลอกสวยแล้ว มึงยังเช็คอยู่เลยคอมเนี่ย From Forsaken, but why not? There is a very fine Oh, line that between bravery and foolishness. That may have been on the wrong side of it there. But I gotta say, if he manages to get two and he's in a position ไอ้ where เง he ย makes the round look incredibly different. เจ็บ Sometimes you gotta go for those risks. Oh, God. กูจะหล They อก are สวย behind in แล้ว the map. Behind the map now, behind the player advantage with the plan ไอ้ down คม for มันเช็ค EG. ทำไมวะ Set up for that success. คนลุกสู้ Already PaperX ทุกความเป็นไม่ได้ making a call to back away and save. It's a hard one. Letting these rounds slip away from you. Every instance now as well. These are the moments that จริงไม่ค่อยมีตังค์ leaving yourself kicking because you're thinking, man, didn't even get to play in this one. Yeah, those are tough rounds for the A players. I'm thinking back though to PaperX's game on Pearl when they played against NRG. แกละทรงไม่ค่อยดี It kind of matched this the whole way through. Up until this, the 7-5 half went up to 9-5, and then PaperX responded. And this was where PaperX really started to get the ball rolling and get some momentum going and put the hurt on NRG. Here, a 5-round deficit with EG's economy still booming. It looks really เครียดอีกแล้ว It looks set for us to go to a 5th map. อุ้ยนิดเดียว Really does. โอ้ย But I know the PaperX ถ้าไม่เช็คนะหวานเลยนะ on maps like this. ผมไม่เช็คนี่หวาน ไอหมอนั่นหันไปมองอารามบอดก็เงยขึ้นไปยิงอีก Calls here for PaperX. Time to adjust. One of the things we haven't really touched on too much as well, Josh, you know, it's whittled it down to our top 3 at Masters Tokyo here. Representatives from EMEA, from the Americas, and also Pacific. That's what this fight is really about. Not just to make it all the way to the grand finals, but also a chance to เอาหน่อย really represent your region there at the grand finals and maybe earn an extra slot for champs. That would be a major victory for whatever region. 12-10 ไปเลย 12-10 ไปเลยอย่า In terms of the strategy adjustments here from PaperX, it's easier for us to be able to tell we have access to the whole minimap. But what I'm noticing from EG, especially in that prior round, เหนื่อยดมยาดม fighting for map control early, they're going and taking it away from PaperX after PaperX have done that initial grab for info. แต่นะครับเห็นว่ากลุ่มทวิต ลั่นมาก ทวิตพื้นนี่คือ ตั้งแต่มันยิงแล้วมันชมตัวเองอ่ะแล้วมันก็มาเลยอยู่วันนึง And EG find that timing to pivot to the อ other ยู่ side ได้ of ดู the ป่ะ map. ยิงเสร็จบอก why am so So good sometimes it's not as good to have early map control ไม่กูมันเซียนจัง as วะ to save your utility to re-clear it โคตร once เก่ง the attackers have been in that area. Especially if you think they're going to มัน pivot อาจจะชม instead of มันจะพูดผิดว่าซิกเลตโซกูดโอ้โหมาดูตานี้ เฮ้ย นี่ไง Straight โซ through พูด mid. ไปแล้วเฮ้ยเจอมาเยอะ Trying to catch อุ้ย that one still. And Jing นี่ goes ไง for the โซ re กูด clear there. มา Yeah, it's Jing who catches Bang the on bullet there. to the head. เดี๋ยวพี่เราโดน So 4 versus 4, still holding the angle here. They expect and anticipate this re-clear. There's a Really playing anti-flash as a pull to punish. Bring them Attempt of it. in
but really no one can really close อุ้ย the gap. เห็นตูดสองคน In terms of map control, PaperX now และ have แล้ว all of ภา that ระตรง area นี้จะ over ไปอยู่ towards กล้า A main, and that's info. กล้าจะรับส้นตีนตรงนี้ไหวหรือเป Give ล่า up mid as a result of it. You can see how passive มัน the มา players แล้ว are playing. เฮ้ยกล้าได้ยินละ Just looking to try and contain in case somebody is in mid. Barreling forwards now. EG มัน playing มาแล้ว to this area of the map towards the site. โดน Snake ล้อม bite แล้ว the back here. Spam through. นี่ No one can ride into him. It's a crossfire setup where people are just given individuals, and it's a spray and chance of random luck that has given Hey, us call me, advantage yeah. to PaperX. But the plant is down, and Jorgamo, if he finds a position, finds a safe timing, he might be able to get off a reckoning. It is tough from this spot though, because he'll never feel safe. Yeah, I don't think he wants to give away his position at all here. He's just holding his ground with the rifle. ปิดมุมหมดเลยดิ No time to really put it out here. Never a chance to make him feel safe. เฮ้ย That is insane. เดี๋ยวมันคม As he เกิ put น that one out, precision. But eventually shut down. Divide drops to the floor. Tap onto it, right around. Aimlessly hunting for Jorgamo. Last remaining อุ้ยแต่ช็อตไอคอมแม่ง time. Enough on the clock here. Round win for PaperX. It's been a while. ไปลงไป วิ่งไปเลยเพื่อนวิ่งไปเลย โอ้โห 400. Not quite anymore. Oh, 400 Push-ups. They could be feeling เพื่อน it กับพี่ tomorrow ลี่ night, วิทย์ guys. ด้วย That's 400 ทีพี่ that's dangerous stuff. They're gonna be able to lift คน anyone. กลางเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้คนซ้ายสุดยังฟิตอยู่ดูดิ This is either a PaperX คนกลางเริ่มไม่ไหว where อะ they นี่ put น่าจะ more เป็น and ค more น rounds กลาง on แล้ว the board, or else the five have to keep doing ผม push-ups as ทำไม่ได้นะ PaperX ผม play ล a ง whole ความ other คือ map. พุงมันทำให้ผมตัว เฮ้ยอะไรอะเห็นแค่ตึงเดียว You can't even see anything. โดนได้ไงดีกว่า Disgusting. And doesn't win them the round. So EG tried the same kind of stuff, a fight in A main, a quick pivot to B. Now they're mixing it up. เอาว่ะ 12-10 ไปเลย 12-10 ไป สไตร์ Slowly collecting in the B จริงไม่เอาโจ side. Play off of Forsaken. Forsaken's holding contact. They have two people holding flashes in case. Yeah. And I think เป็นฝ่ายบุกที่แบบต้องมากันอ่ะเพราะว่าฝ่ายการแม่งจะบุก to the point. I mean, this is going to be baiting a fight. Up front and personal. The firing line holds it. It's a pre-fire wide swing หัวแตกไปแล้วหนึ่ง onto the corner. Jing brought down, taken out. Divide. Got to second guess that now. Both teams. โอ้แล้วมันมีฮิวไง And a little impatient perhaps from PaperX. เขารู้ใช่ไหมว่าเราจะมาท่านี้ Constantly worried about เขา gaps ก็ in ระวั their งตัวตลอด defense. People เกิ walking ดไปเล็กต้อง mid ดีฟอล B link ดีฟอลต้องแน่นไม่แน่นแตกพ่าย to make some kind of aggressive play. Dan Pang EG won. just holding for it. And in the right place at the right time too. Now, the contact re-clear of A main. What? It's just a fake again that they're taking control. ไม่เห็นปะ ไม่เช็คหลังด้วย ไม่เห็นไหมฟิก รอยิงรอให้สวย Control their bluff. Yeah, absolutely. The issue here is, I don't think CGRS is going to rotate off. So even though they know ได้สั่งได้ it's ตัวหนึ่ง heading ไหมเนี่ย towards B, there's still only two players able to defend. Second holds ได้ the สั่งเด line. มอน Wide face. He fell asleep. อุ้ยมือ Demon one มุมรออ่ะมุม takes รอ him มัน out, เสีย wins เปรียบ the aim duel. Here's the reckoning now. เหมือแน่นอน Parting away onto the site here. Why There's a out there? mass swarm of โอ้ย flash. ทำไม Everything ขาแตก being กันอ่ะ expended just to take the space towards it. Divide. Tucked to the corner. He feels like he has to make a play. You can feel it. Side by side, shoulder to shoulder. Sky players not deciding to step past the smokes. Mind Freak is going to be spotted there on that flank here. Divide นี่ still ไงมุมนี้ forwards now มุมแห่งความตาย on the corner. Tap, trying to force the Let's util. go, The Juggernaut man. moves Oi, forwards man, and oh, presses my his jing advantage. All the way grouped up, trying to watch onto the flank. They had a player ไม่ฟิก เอา there. หน่อย Mind Freak, he was กล้าก็ยิง offered คมอยู่นะ an ตัวไกลเมื่อกี้ isolated 1 versus พี่ 1, ก็ but ได้ the มา time พี่ is ก็ now ได้ running a little bit too short for this one. Quick jump แม่ง spot. แอบปิด Tom มุมไอ้คม crouched down, holding close, not revealing anything. And the round is won. Mind Freak, not enough time to really get a jog on as well and move all the way over there. This is EG taking it away, bringing themselves up to 11. ไม่ออกไม่ออก มาดิ ครับพี่ อย่าดิ้น Mind อย่า Freak ดิ้น comes out on top in the end there. ดูมือ But it is a consolation, a silver lining to a dark rain cloud hovering over the top of PaperX. น้องจริงโดน EG ก่อน have just controlled the tempo in a way that they haven't Ooh. been able to exactly on some of these Demon. prior maps. But any aggression from PaperX is getting stifled. And broadly speaking, Boostio has been able to call the right site to end on. And the right timings too. ขอแต่แค่มีอันติเว้ย The mid part of Pearl, unexplored. No, just completely. แล้วไปล้างจานแล้ว แต่คมมันฟิกแบบว่า alone คมมันยิงข้างเสานะ I've seen this before. แต่ว่าอยู่เหลี่ยมเสาอะคมมันเฟรชเข้าไปเดียว Something that we haven't seen in quite some time. Updraft play with the flash set it up. นี่ถ้าโดน เกี่ นะ ยวไป ช็อต นิด เมื่อกี้น่ะ Very much nearly. Forsaken, of course he wants to go for it again.
Well, this is the problem. If they allow them the whole of B long, then the lockdown can come through, and the lockdown will buy space for the Viper's pit. So they want to try and contest this. เยอะอันติคิวจอยแม่งมาบ่อยมาก You get put in a very tough spot. Taken just, I mean, doesn't really have any ต้องยิงปาไฟ final นะ tool to try and dissuade and push us back. Can't go for any attempt of it. 2 knives left. Needs a refresher. Plan starting to go down. Pushing forward. Does get a refresher traded all the way. Trying to take some space towards the back and a side. Demon 1 is not letting anything loose. Shorty to the face to buy. Mind Freak left alone. Left alone. 1 versus 3. Enough stars that he can sow a bit of chaos, but as soon as one player takes contact แม่งดีจัด will shut it down. ไอเดมอนแม่ง ที่มันลั่นมาก Punishing the PaperX players that tried to get aggressive as the pit was blooming. EG ลั่นทุกคนเลยวะ มันเสกให้ไหลแบบไหลวินมากเลย they need to be aware of. They need to deal with the early push, and then the lockdown will control things. And then they need to deal with that secondary push as the pit is getting deployed. And after that, the ults will do their work. Very controlled match from EG. OT Considering that PaperX were just able to beat NRG in ridiculous fashion in overtime to set up for this match. แฮมโนพิกเจอร์มาก Very impressive performance ๆ here เรา from มองกัน Evil ที่เอเซน Geniuses. เลยดีกว่าอย่างนี้ Living up to the standard of play you'd expect เฮ้ยไฟ from the มาไง last วะ remaining ใครมายืน representatives of America in Masters Tokyo. จอมยุทธคนนี้มันก็บินสูง Corner เหลือ being เกิน spammed, dash to back away. There was an alarm bot there. I think they were worried about a trap อุ้ย play. ตรงกลาง But a moment. And there was a trap play set up. ไอ้คมมันเนียนอีกแล้ว Of somebody's contact. เจสันได้ไปขอทำ These มิ่งหน่อย trap plays have not ทำมิ่ง really เจสันไม่เห็น go for PaperX because แต่เขาเห็นเจ they're สัน so diligent with it. Incredible diligence score. Into mid and opening is granted. Forsaken's getting pushed into a locker in this game too. All of his refights on Jet. He's having his lunch. เจสันน่าจะหันพอดีแล้วปลายปืนไอคมมันเห็นปลายปืน เซนก้าน่าจะขี่จอย It's on the table and more. 1 round. และเซนแมปไม่ค่อยได้เห็นไม่เคยเห็นด้วย Mind Freak is gonna hear this like a stampede heading towards him. And he's gonna do so much here. ไหวปะวะ Does the corner ไหว get ปะวะ cleared? It does. โอ้โห And entirely. No ทุกมุม chances. ไหมเนี่ย Ustio เหี้ย aware มัน of เป็ it. น Out in the open. เกมจริง Running back taken away. Jing. Nana Swarm at his feet. There are just no gaps in the Game play. leader. EG. Sheer domination on display here. Reckoning flash over the top. Divide pushing forward. 6 to deny. The right clicks onto it. ว้าย Spamming in the corner. 5 seconds remaining. Needs to stay alive. It's not possible. Map 5. We are going there. แต่ถ้า GG And EG, what a performance. ผัดกันไปผัดกันไป Limiting PaperX with their Phoenix comp, which so เล่น many คุ้ม teams เล have ย struggled 5 แมป with. Limiting PaperX to only 6 ตาปืน เจ หมด เจ แล้ว เก่งแล้วไม่เป็นไร On top of that, only 6 first bloods. Something we were talking about was so ลัดเชน topsy-turvy on split. The fact that PaperX have not been getting many first kills in this match, and yet still ตึงจังวะโหแม่งชิบคมบ้าคมบอเลยแม่งวะเดี๋ยวไปเกินไป ไอช็อตยิงสแปมมันเยอะอะคือมันคมแหละมันคมจริงเพราะมันยิงสแปมแบบ5มาจริง คุณจ๋าขอบคุณครับปวดหัวเลยเขาวางเป้าดีครับผมการวางเป้าดีมันแบบมันเป็นอะไรที่ รอบรองนะเนี่ย ดีอยู่แล้วอะวางเป้าดีแม่งโอกาสได้ยิงสูง
ก่งอะเก่งแล้วก็ทำดีทุกคนแล้วทั้งเปเปอร์เล็กทั้ง EG เก่งทั้งคู่แบบต่อไปเป็น Ascent ครับผมสกอร์ตอนนี้คือ2เท่าไม่ไหวอากาศมันหนักวะหนักเหลือเกินบรรยากาศมันหนักอึ้ง จริงเหรอกินยาหรือยังครับผมกินยาหรือยังสนุกนะลุ้นลุ้นมากเลยกินแล้วแต่ยังไม่หายหรอครับเฮ้ยเรานอนพักไหมเอาน้ำแข็งประคบก็ช่วยปะลองประคบน้ำแข็งดูครับผมประคบน้ำแข็งตรงแถวๆต้นคอเพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นเลือดใช่ไหมแต่ว่ามันอาจจะช่วยได้นะเอาผ้าเย็นไปชุบน้ำเอาผ้าชุบน้ำเย็นแล้วก็เอามาแบบเหมือนพันคอไว้ครับลดอุณหภูมิได้ดีเลยลุ้นไม่ไหว อันนี้คือถ้วยเหรอเท่มากเลยอะถ้วยเป็นหน้ากากยูรุใช่ปะเชี่ยถ้วยแม่งเท่มากเลยอะดมจนกลิ่นหมดไปซื้อใหม่หรอ เวอร์กำลังจะหลับเพราะว่ายาออกฤทธิ์นะครับมิกนอนเลยไหวไหมเนี่ยนอนถ้าไม่ไหวก็พักผ่อนนะอย่าฝืนดูมันดูย้อนหลังได้อยู่ละLet's go แอสเซนใช่ไหมครับพี่แบบต่อไป Ascent ครับผมอร่อยนี่เราเล่นกันมาแบบเราดูกันมาแบบเราเนี่ย10 โมงแล้วนี่บ่าย 2แล้วเติงหมอก้ายังไม่เคยเล่น Ascent ชุดนี้นี่เคยเล่นรอบหนึ่งพี่ที่เล่นเกโก้โยนแฟดปะใช่ปะอ๋อไอ้ลีกเหรอเหมือนจะใช่รอบหนึ่งปะพี่เอ๋ยตอนนี้พี่เอ๋ยยังแข่งอยู่เหรอไม่ได้แข่งแล้วเซต11เลยนะพี่อะมันแข่งขำๆมาแข่งจังโหดอายุเท่านี้ได้ขำเป็นเอฟเฟกต์ช้าขึ้นไหมพี่อะไรนะเอฟเฟกต์ช้าขึ้นไหมหรือว่าไม่มีผลโอ้ยมีเลย Yeah, and I think the big condition obviously is built around this. Unfortunately, EG were so controlling and ถ้าเกมนี้น้องก้าชนะสวิตพื้นโชว์ไหม whether it is conceding the first blood, conceding some space or กล้องมันไม่ถึงอะเดี๋ยว almost amounting to nothing. Yeah, which is just absolutely staggering เห็นน้องยิงแล้วอยากเล่นต่อถ้าเกมนี้ก้าชนะถ้าเปเปอร์เล็กชนะหรอThat being said, they gotta give the credit to EG for being able to hold them back the way that they did. Yeah, their second half game plan worked. โหแล้วผมไอ้สะบักไม่อักเสบอยู่ได้ให้ผมวิดพื้นด้วยนะโคตรใจร้ายเลย They've actually become such a strong Pearl team. I think their execution with this Harbor Viper has been on point, and especially I think similar to a lot of the other maps, the way that they combine utility in these late rounds when that initial plan doesn't work out is really good, and that stuff is so important against a team like PRX. I mean, that's what you need to do. If you have a map that is that big, ได้ครับพักผ่อนนะนอนเอาผ้าชุบน้ำเย็นเหรอพันคอไว้นะแล้วก็นั่งพักนอนพักอะไรก็ได้นอนแบบว่านอนแบบนั่งนอนนะครับนอนเอนหลังอะถ้ากล้าชนะ
ผมจะไปบริจาค 2,000 บาท แต่ยังไม่รู้ว่าบริจาคที่ไหนผมจะไปบริจาค 2,000 เอาว่ะเดินนำหน้าเลยครับสำหรับซิกูแดงของเรามาความมั่นใจเต็มเปี่ยมแต่ไมฟิกน่าเครียดนะไมฟิกบริจาคคอร์เกอร์อะบริจาคคอร์เกอร์ 2,000 มีหน้ายิ้มอารอน It's visible in the rounds. Their willingness to take engagement. ไปอุ้มมันใหม่กันเดี๋ยวก็จะจามอีก It's fantastic. เชียร์ให้ผมเสียตังค์ 2,000 สาธุสาธุอะไรล่ะ ซิกูแรงว่ะ I mean, Busio's been having one heck of a game, Seth. Evil Genius ว่ะ very rough around the edges. มันลั่นเกินบูซิโอ on that KJ on the defending side, but he just didn't quite find his footing like he did when he was playing against NRG. And those guys are going to be very important now heading towards the end of the series, towards map number 5. Busio in particular, he's been stepping up in such a big way for his team throughout this series, not just in the calls, but as an individual as well. ผมว่าเหมือนเดิมเนาะเวลาเราเข้าช้าอย่างเงี้ยมันทำให้ EG ได้แบบว่าได้เล็งยิงอ่ะ Which is and he's playing Killjoy. Yeah, he's playing Killjoy. He's playing Astor. Oh boy, ไม่รู้สิยังไงก็เชื่อมั่นในความไวของเปเปอร์เล็กผมว่าเร็วแต่ต้องเร็วกว่านี้อีกเร็วแบบเร็วทะลุเร็วย้อนเวลาไปเลย Reflect moment just so that we can take a moment to appreciate just the event that Defect moment not just as a great in-game leader but a fantastic player ที่แล้วก็มี And this just goes to show, I mean, ทำไมไม่โดนแฟดทำไมถึงไม่โดนแฟดเมื่อกี้หันไปแล้วหันกลับมาก่อนที่แฟดจะแตกพอโน้ตผ่านปุ๊บแม่งหันกลับมาเลยชอบท่านบวกหนึ่งจริง มาแล้วรอบนี้ผมขอ2 แก้วนะครับใช่แก้วนั้นเป็นชานมส่วนอันนึงเป็นไข่มุกผมกินแยกกันผมมักจะพลาดดื่มกระดกไข่มุกนะนี่บางทีผมก็กินไข่มุกแต่ลืมดื่มนมตามเข้าไปนะครับแฮ่จริงเหรอคิดในหัวกูชนไข่มุกต่อยกูนะจะต่อยกูนะแม่ครับผมไม่สู้คนใครกันลบ พันธมิตรเลยน้องชาย This series, and it's a big question mark for PRX. I have no idea what we're going to see here. This was the map that really แก้วหนึ่งชานมแก้วหนึ่งไข่มุกคิดได้ยังไงวะก็ไอ้นี่ไงเผื่อกระดกแล้วฝาหลุดมันจะได้6อย่างเดียวตัวเองเป็นคนไม่กินชานมไข่มุกด้วยนะจังหวะรีบๆผมก็กินแต่ไข่มุกครับลืมดื่มชานมตามไอ้ยืดแก้วไหนกระดกไม่ขึ้นใช่ผมไม่กินทำไมอ่ะผมไม่ชอบกินไข่มุกแล้วผมกินนมแล้วท้องอืดผมก็เลยไม่กินอยากไปไหนจะไปอยู่ไหนไม่อยู่ด้วยกันเป็นไงยังเป็นไงยังไม่ให้ไปไม่ให้ไปโดนสปอยเอเจนต์อีกนะThere's so many questions surrounding this one. I just don't know what they're going to piece together. But I'm so damn curious to see it once we do get into that Prime Gaming Agent select. And on the other side, ชอบชาไต้หวันบุกใช่ชานมไต้หวันใส่บุก It could be trouble for this squad, but winning Pearl dominantly. Now they had to ascend. This has been one of their best maps in history. They took down Loud on this one in America. Some of their biggest upsets have เขาแบ่งกันเป็นคนละแมปเลยนะ EG เลือกเปเปอร์เล็กได้เปเปอร์เล็กเลือก EG ได้อันนี้ใครเลือกอ่ะแบบนี้ใครเลือกมาแอสเซนชั่นที่ไทยพี่ไปดูที่ไหนที่เหลือแล้วไปวันที่ 9 I mean, the last time we were concerned about this was before they showed Pearl versus NRG. We hadn't seen that map from them. We said, okay, without something, just Forsaken just playing Jet. They did, and CGRS นี่มันแกงวิพื้นเหรอวะหรือไม่ใช่ไอ้ที่มันไปยกเวทวะ So I'm curious if they just do that same thing where it's keep the same composition and just slot people in. พรุ่งนี้3 คนนั้นต้องเปลี่ยนเป็นสควอตแทนวันนี้เล่นอันนี้ไปแล้วไม่ไหว จะเล่นอะไร พรุ่งนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วบอก3 คนนั้นไปเชียร์เราเก็บแข่งแรงแน่นอนแข่งกันเยอะจัดคนเชียร์ก็วิทย์ไม่พักเลย
I feel like we enter here, final map, and Demon 1 is just going to be completely unleashed. This is where he made a name for himself. Remember the history of this guy. He was the guy who replaced CJ. Everyone was mad about the roster, doubting EG, thinking they would stay a bottom team in Americas. He comes into the roster. They rally. They just barely make it to playoffs. They qualify to Tokyo by upsetting Cloud9, by beating Cloud9. ถอดออกมาเจ็ดลูกกิ้ง เหมือนมันจะมีขี้ไข่ตรงนี้ขอยัดเจ็ด They've made this run happen all the way to almost beating Fnatic and now being in the lower finals. That's been the path. มอลลูกกิ้งมันยังใช้ได้อยู่ว่าสมัยนี้ Months ago was an unknown name in tier 2. ไม่มีแล้ว The path that these two teams have taken, although they are similar yet different at the same time, it really has just been about them persevering through whatever adversity has been thrown their way. And they have time and time again risen to the occasion, and now basically they all have their fate in their hands, right? For EG, it started off with them, as you had mentioned before, not having that control of their destiny. This is their control of their destiny here. And it's the same thing with PaperX. You think, oh, something's not going to be here. It's, you know what, we'll try, we'll give it our best. But you're here at this moment, and you're about to make history. That weighs a lot on these 10 players here as we get ready for this one, Achilles. And of course, do want to let everyone know there was a tech pause on the stage. We're just going to make sure we get that resolved, and then once that's good to go, of course, because this match deserves nothing less, we will jump right into the action. But for the time being, here, we'll continue as we go into Ascent. And we do have the Prime Gaming Agent Select to give us some tools here. Okay. Wow. Holy crap. Okay, so it's a massive big jump back into the past for the side of PRX. This was their composition before they started working in the rain in the harbor. This is what they were running back in the day. It does look bizarre, but they are still widely very comfortable playing this. But obviously, very different look. You have Jing playing a non-duels for the first time in the series. The biggest things ไม่แย่นะ ดาวไว ญี่ปุ่นก็เอาเรื่องนะ ดาวไววิดพื้นเหรอ popping down that sage wall somewhere, and on the defense, flood reach allowing that wall to give you a gap to get back into sight. And on top of that, I'm looking at the difference in initiators here. CGRS pulling out that fade, and another fairly comfortable role for him. I think as well, this is interesting, particularly for EG's attacking half, actually, obviously, to get through to that. But obviously, this, I feel, is EG's most proactive defense. This is one they're happiest to play aggressive. Let's see how this all plays out. One last map to decide which team faces off against Fnatic in the grand finals tomorrow. Who's going to take the series? I send it back over to Brennan Sideshow to find out. Here, isn't it? Map 5, the heat is turned up. Wardrobe out the window, Josh. My jacket's off, man. I want to get into this ASAP because EG versus PaperX, and again, bit of flashbacks honestly as well with the chops and changes, the compositions pushed all the way into map 5. Where have we seen this one before? PaperX Copenhagen Grand Finals, where they pulled out a Breach Yoru Fade Neon comp in order to play on Breeze of all maps. Now this isn't as ludicrous as the comp that we might have been expecting if something was here. It doesn't have the harbor, the neon. It's actually, as Achilles was saying, the previous comp that they played. We're going to be taking a look at CGRS on the fade and Jing. Jing has got to step up to get PaperX over the line. Let's go. He's got exactly 1 KD in the series so far, when he's got the ability to do so much more. We saw what he was capable of. Map number 1, Fracture. เอาเว้ยสุดยอดนะสวยยังซ้อมก่อนต้องใบอย่างเตะ พี่ลี่อยู่บ้านน้องก้าวนะพี่ไม่ใช่ถ้าเข้าไปอีกทีก็ของบ้านก้าวไม่น่าเหลือไม้ไม่โดนตลอดแล้วไม่โดน That's exactly what EG were looking for. This slow-paced approach, trying to มันต้องมีบูชายันอย่าไปพุชนี่อะไรซิกเล่นเฟดว่ะ ซิกูเล่งแล้วตัวตึงไปด้วยตึงเหรอได้ข่าวว่าเราตึงแล้วเฟดก้ามันได้ข่าวว่าเราตึงเฟดคือซิกูแรงหรือเปล่าก้ามันเช็คมุมดีนะเว้ยแล้วมันไม่ต้องไปเช็คเองด้วยมันใช้หมาเช็คเอายิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเล่นเฟดกับก้ามันอยากได้ยินเสียงน้องพีว่าซิกูเล้ง
through the smoke. เฮ้ย Forsaken's there. Dashes โด out. นโดนนี่หว่า They notice he just is there. Good util. ไหมบิลลี่ Nearsighted. Really needs to get a kill กระโดดทำไมกระโดดทำไมจัดคนลุกจัดเลยช็อตเนี้ย เฮีย ระเบิดฟอร์ม เวอร์มาก round from CTRS. กล้ามาเล่นแบบนี้ตั้งแต่เกิดพี่ มอนสเตอร์ลาวอ่ะไป Was it ที่เลย tactics เขา what บอก Achilles was saying? โอ้ยขนลุกเลยวะพี่ขนลุกเลยวะ เก็บไปสี่ Look at what he's done there. Tapped into something illegal แบ in ก a place like this. ตอนนี้แบก อุ้ยเชียกล้าแม่งเม้ม That is disgusting. อุ้ย เล็กงง Alex's face. He knows he's got away with murder. ในใจยังงงอ่ะพวกกันเองยังงงอ่ะ อเล็กบอกขนาดชวนไปยิมบ่อยนะเนี่ย เอาเวลาไหนไปยิง Where had that come from? เอาเรื่อง Aim looked so อะไรยิ้ม snappy. เชี่ยตอนนี้ 2-2 แล้วครับผม เด็กชอบใจ Demon 1 is ช็อต gonna นี้ขนลุกเลย try to get as many ult orbs as possible here. A ส blade ก storm อ in ร์ this ซ่า round เลยนั่นเสร็จ could be exactly what the doctor ไอ ordered. หมอนซ่า เสร็จโปเต้ครั้งนี้โปเต้ซ้อมแทนพี่เลยจากเกมเมื่อกี้นะ ยังไงนะพี่ ซ้อมหน่อยซ้อมกล้ายิงกับช็อตเมื่อกี้นี่หน่อย Something like that. Util out in his hands. โอ้ยรีเฟกวัยรุ่น Wall around the minute mark. No, still opting for the gun. โอ้ย To them. เกิด Hands it over to Boostio. คมจริง Returns with fire. Good Not able to deal. get the upgrade. Still waiting. เจ๋อ Side, cuts it up with the dart. หุยนิดเดียวรีเซ็ตสวยละ In a microcosm. Exactly what EG are good at. Re-clearance now. PRX feeling like they have to again put a stop to Boostio. who's Not potentially quite, looking up yeah, onto this one, but with 35 seconds left, what direction are they going in? เอ้ย ได้ยินเสียงแล้ว Straight down into mid, straight into the sight line of Forsaken, Hey! but he doesn't do enough damage. To Ui. them, it's all over the Ui, place. ui, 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 เว้ยซิกเลตมาเว้ย เว้ยบูด็อกว่ะ Surely they can't make ยิงไปเลยมึงยิงให้กระสุนหมดไปเลย Get through ขยันแบงจริ until ง wait out the nade. Guns picked up, playing together here, but เอา close. เว้ยซิกเลตมา Brought down, but only gets the wall. พี่ใช้ไม้อะไรอ่ะ อะไรนะ พี่ใช้ไม้อะไรอ่ะ ทำไมไม่บิลลี่ Demon 1 has built up the blade storm. ใช่หรอ If you want to ติ go ด for ไม an ค์กล้อง attack มากกว่า operator, นะ which พี่ we've อันเนี้ย seen กู อ๋อ ยังไม่ มันรุ่นเก่าอ่ะน้อง มันไม่รู้เก่าว่ามันพังแน่เลย โดนพังอ่ะ มัน4 ปีแล้วอ่ะน้อง It looks like they're just gonna rifle. บูเยติ I feel like I'm gonna be so interested to see if EG have prepped for this comp. It is something that PRX have been running ขอ recently. บนนั้นเรา They ขอ only บนนั้น have เรา พวกเองจะ ขอ บู ห ล น่อย ลี่ใหม่พี่ไม่ได้นะเว้ย If you looked at most of their VODs, it would be รู้เลยไหมอันไหนเนี่ย อะไรพี่เอ๋ย รู้เลยบิวตี้ตัวไหน ตัวสีดำๆมาพี่เอ๋ย เคยใช้อยู่ ดีตัวนั้นดี โอ้ยพี่ถ้าตัวนั้นตัวเก่าผม10 ปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะ อย่าบูลลี่ขอร้อง across the four maps being played. It's taken 30 first kills, by the way. ถ้าเราได้นะ ถ้าเหรอเต้ไม่จริงไม่จริง ต้องได้เท่านั้นเนี่ย เราได้อยู่แล้ว Desk was touching on it, เอ but อ มันมี 16 มันมีไม้ฟี 17. ตรงนี้ It's ตึง insane จัด the value he's getting. ไอเติมสโมก In that role, stepping up to the task here. กูได้ข้อมูล โอ้โหยอดไอ้เหี้ย Hey, that's a bit of a misplay. ยัง พี่มองไปถึงอนาคตเลยเหรอ ปั๊บก่อน I've no idea. หวยไม่ เซอ ได้ ร์ไพร ห ส์ มอ เซอร์ไพรส์ ไม่ ข้าง แต่ ล่าง บอก เซอ ว่า ร์ไพรส์ ตอนเล่นนานี้กล้ามันแบกอยู่พี่ โมเอาจัด อุ้ยดับเบิลดาเมจ เอาอ่ะ มันดาเมจ Them popping right Nó out, thẳng there's a xịt. kill advantage. คอมโบ แต่ เอา มัน จั ดา ด เมจครับ ตึง บูดิโอบอกไม่เคยเจอ And เคย it'll เจอ What a Forsaken way. still to escape. What a gorgeous อะไรผ่านหน้าวะ เบสิกเลยนะคอมเนี่ย ๆ อุ้ยแล้วไม้ฟิกนิ่ง อุ้ยไม่โดนแฟดด้วย Scramble เฮ้ย here, โอ้ EG. Gonna try and แต่ break พี่ down โดน the TP across, still across, and now a fight into mid on top of it. แข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้ 20 วิเวลากดดัน Right through it. เฮ้ยทานค้าง จับตีนสวยสวยมาก You can see a bloody thing. Sủi Where's mát. the salvage? Where's the Ôi. attack? สวยจริง Through the smokes. Chết There's đi. no time at Chết all. đi. Only 11 seconds Ôi. remaining. They've got to get themselves onto หวาน the หวาน side. เลย ไม่ทันไม่ทัน ตัวเล็กมา Drop it down. No kill found. Here's the plan. Time alone. They have about a second to spare. Pushing through. Chalkable holds. Denied in the ว้าว ได้อยู่ Doesn't have you on the edge of your seat ผมมา watching. จากจักรวาลคู่ขนานพวกนี้นะ เชี่ยบัฟบิลลี่ได้ผลบิลลี่บัฟหน่อย What will?
ไม่เอาใบไม้มันแตกเขามันการ์ดกันบูลลี่ไมค์กูอีกคนหนึ่งไม่เอาเฮ้ยหรือว่ากล้าได้บัฟใหม่วะ นั่นน่ะดิพี่ลี่พูดเยอะๆดีกว่าหนูว่า ไม่เอาไม่เอา ปกติกล้าได้บัฟใหม่เนี่ย ไม่เดี๋ยวบัฟใหม่เดี๋ยวกูได้ซื้อไมค์ใหม่ไง บัฟใหม่ ชิงแล้วลาวของจัดโอ้โหเนี่ยเจสันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย เจสันเนี่ยบัฟใหม่ให้กล้า Remember, they're coming off a 13-5 victory over Loud, the best team of all time on Ascent. ไอ้บูซิโอมันเสียทรงแล้วตอนนี้ The momentum should not be on the side of PRX right now. It really shouldn't, but they've just converted a bonus round. เช็คอะไรอ่ะเมื่อกี้เพิ่งถามไปยัง We're talking about that being one of EG's greatest strengths at the beginning of this tournament run. Snatched away. อุ้ยนิ่งเกิน ฟิกูแหล่ไปแล้วอ่ะ ดีโอมันโอมไงเจสันมาเฝ้าปืนเจสันไม่น่าให้ Alarm bot spots it. He knows Bruce's Bye-bye. to the corner, forsaken. Bye-bye. Bye-bye. You challenge him, and you might just get tested in unfortunate ways. Still, my favorite thing to watch. Over the top, knives rattled away out of the hands of Pop. หุยดิโจ Covered from the side, just like that. Swings and bloody roundabouts. It's going to be another thrifty, assuming he gets knocked down. But only 15 health remaining on Mindfreak. He can't do anything about this. ไอ้ชิบะเล่น50โหดมากเลยว่ะ EG อ่ะน่ากลัวจัดเลย EG off the back of Boostio's incredible ไปเก็บ couple แล้ว of ไปแล้ว เก็บ เจอกัน เก็บทุกอย่างให้เพื่อน กูก็ไปละ บูซิโอมันเล่นเชอริฟ where he can't คมเกิน possibly escape off the drone blade เหมือน storm. พี่เอ็มเลยพี่เอ็มก็ยิงคมอย่างนี้เลย EG have found their first. จริงน่ากลัว What an answer back to a round that was ใช่ anyone's to โก take. งเลย เขาบอกว่าขอบัฟหน่อยพี่ลี่ ไม่เอาเดี๋ยวพวก แต่พอพี่ลี่บัฟน้องไม่ยิง โอ้ เลย ย ขอให้ซื้อไมค์ใหม่อ่ะ โอ้ ยิงไงกับมูลี่อยาก ทำไมไม่บอกว่าจะซื้อไม้ให้ไล่ไปซื้อเองอยู่ได้ ซื้อไม้ใหม่กับซื้อไม้ให้ เอาไหมถ้าบอกว่าถ้าทีมซิกเกอร์เลตชนะเนี่ยก็คือต้องซื้อไมค์ใหม่ให้พี่นะพวกเองอ่ะ ไม่พี่ คนละบาทเดียวก็พอผมตั้งใจฟังแล้วพี่ลี่ห้องพี่ลี่มันโล่ง ใช่ เสียงมันเลยกล้องไมค์ไม่ได้พังหรอกพี่ ต้องเอากล่องเอาอะไรมาเก็บ ใช่ไมค์ปกติ เขามาครอบตัวไว้อะ This is where you see the other side of that, I think. คุยตู้โทรศัพท์ Him just getting caught out and Forsaken trying to come in to bail. มันเอาอีกแล้วอ่ะ ยิ้มเชี่ยอะไรตบเลย เก็บมือไว้เก็บมือไว้นะเก็บมือไว้ให้น้ำตาตัวเองนะเกมหน้าบอกเลย เกมหน้า Stack up here with a proud. ไปขัด EG อย่าโทรผมนะ ผมอยากเล่นผมแทนเล่นแต่ลงเกม ห้องวิลลี่โล่งห้องวิลลี่โล่งฟังแล้วนี่ผมตั้งใจฟังแล้ว They want Jing to get an aggressive wall down, but if it gets broken, do they have some kind of เพราะว่าต้องเข้าใจว่าเยติมันรับเสียงรอบด้านครับผมมัน ไอ้คมมึงเล่นโดนท่ายากใช่ เวลามันกล้องอ่ะมันเลย หมุนตัว ดูรอบทิศไง มันเลยดูแบบไมค์ไม่ค่อยดี คนเขาบูลลี่ไมค์โอ่ง ใจร้ายเกิน โอ้ย น้ำตาจะไหล EG are very spread out without actually controlling too much of anything. Yeah, they've lost mid control on the defense side still to PRX, but the door's being closed. ตีหนึ่งไหม It's Demon 1 that's pushed up in that advanced lurk position. EG love to do this. โอ้ย Yeah, they do it often. น้องจริงมุม ต้องปรับให้มันรับเสียงด้านเดียวแล้วก็ปรับเกรดให้มันรับเสียงใกล้ๆครับผม เล็งแล้ว แล้วก็พูดใช้เสียงแค่ปานกลางพอ Ripping forwards. เอาว่ะโดน อุ้ ห ย มด กล้าไปยันตีด้วยกล้ายันตีเมื่อกี้กล้ายิงร้อย Still gets the one as well. Shots are fired. เอาไว้ Better เหลือ weapon สองก็ play ดิ win the day. แม่งชุบใบจัดเลย CGRS there with just a small mistake. He was holding his Fade ultimate, tried to use it, and it got taken away from him. So they were really attempting to fight that B main incredibly heavily, and they just couldn't quite get the ultimate off in time. That's really taken the sting out of this round. นายฟีบอกเซฟอีกแล้วรอบดีไหมน่า You're right, Bren. Watch out for those เซ demon เลส one รอบดี lurks. ไหมหน้า He'll play entry with them sometimes, and hard lurk at other times on the attack side, even ตัด with an ตัด operator ทั้ in งสอง his ตัว hand. It's one of the big changes that EG Nemon. have made to their Ascent gameplay. Oh, Will Mum. cause them to be able to beat the best teams in the world. กดยิงไม่ทิ้งนี่ รู้ดิ ถ้าตัดได้นะ มาลงแหล่ง Possibly some kills as รีบ they're นะ คอนเดนเซอร์ครับผม into the corner. ใช่คอนเดนเซอร์ต้องห้องเงียบ Necessary rounds. คอนเดนเซอร์ต้องห้องเงียบ ถึงจะดี กล้าร้อง More even.
คุณภาพเสียงจะดีมากเพราะว่ามันรับเสียงได้ดีถ้าห้องไม่เงียบพอให้ใช้เป็นพวกไดนามิกแทนรอยยิ้มของอเล็กได้หายไปอีกครั้งหนึ่งไบโพล่าเล็กบอกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย frequently pressuring the out wings of the map, the extremities, and EG have been able to deal with it. Mindfreak got caught in this spot before. เกมนี้มาบอกเลยเกมนี้มาหมอรี่ดูจากอนาคตเกมนี้มาถ้า3-3โปรเต้วิดพื้นเลยเปิดกล้องHold his position. Paranoia attempting to reposition once more. Has the TP here. Com, does he want to go for it? He was thinking about it. The Hunter's Fury in his back pocket. He didn't realize how fat. กล้าไปแล้ว Three players grouped up from PRX, leaving the mid side of the map completely open. Only CGRS. ออมแต่ยโสไปครับซิกเกตแต่วันนี้ No one to punish CGRS. ไม่เจอเลยคิดว่าเหี้ยไหม ลงเครื่องที่อุบล That's why they're playing so close. Lockdown. โอ้โห ออกไปTCT เขาครับจังหวะนี้ซิกเกตพี่ไงมาดูให้ ไป กล้า ข้างหลังกับไมฟรีครับ โอ้แล้วเห็นปะจะรู้ว่าโซว่าอุ้ยสวยจัง เก็บไป2เอาเว้ย กล้า It's his double flank. กล้ามาเว้ย All the way around here. เช็ค อุ้ย ไม่คิดว่าจะอยู่ แต่ไมฟรี Spike eventually planted. Seeks to reposition now, waiting it out. What? Here's the footsteps on the soundbait from him. Very intelligent plays all over the place. ไอ้คมแม่ง Very nicely handled from EG. There was a ton of danger in that round, but it all starts with them picking apart. ตัดช็อตตัดโค้ดลง YouTube. Play from PRX that just didn't really seem to make too much sense. I mean, they're tucking Mindfreak away into wine and just having Jing swing off for paranoia contact. It's so awkward. And as soon as Forsaken goes down here to the nades, okay. Com's got the other two. He's waiting back here in order to use his Sova ult. And Com's so good for that, neutralizing the threat. Yeah, not only watching the flank attempts, but he's got his ult as well. ทำไมไม่เห็นว่าเขาบ้างกับเขาไม้แตกเหมือนกันอ่ะ เนาะพี่ลี่เนาะ ทำไม Playing against EG so dangerous on attack side. ระดับโลกไม้แตกกันอ่ะทำไมอ่ะไม่แต่เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยนะเว้ยIt really does look like they're very aware here. It's somewhat similar to their game plan. They got pressure over towards A. They're waiting for some kind of แก้วนั้นเป็นแค่เพราะไข่มุกนะครับ Trying to find a hole to ไม่ใช่ถือให้น้องจริงเหรอ มันยืนทำไมเนี่ย ไข่มุกของน้องจริงแล้วทำไม ยังไม่ทำพร้อม 2 แก้วเลย forcing them to lean more into EG's game. Slower tempo, much more about how the utility is being used. โหเรามี3 อันตีว่ะพี่ว่าไง แต่เราไม่มีปืน Found a way of being able to use this knife. นี่มีลำดาบของForsaken ก็พอแล้ว Quite a bit earlier. 5 มีดเก็บ 5 แต่นี่มันด่านนี่ป่ะด่านกันป่ะกูจะช็อตก้านนี่เท่จัดเลยตึงตาไม่หาย They've all beginning, but yeah, they've only played one best of 5 before. ช็อตที่กล้าทำให้อเล็กยิ้มหวาน Losing. Where's Forsaken off to? It's like a delay. Really delayed. Demon one plucks him out of the sky, boosting him from behind. สวย เห็นนะโป้ดิก้าเก็บมันน่ะ แบบปืนเหรอ Com will be that backstab. Com's in danger. He is in danger. He's found the corner. Yeah, he's able to get back to safety here. So the plant will go down again. Exactly the same points, Josh, that we were bringing up a little bit prior. With Com playing that far back. He's got the Hunter's Fury to be that extra level too. Right. And he's looking for any flanks happening for the retake. ผมว่าเอาเนี่ยคมสักก้าเมียนติ Stepping on the gas. อุ้ยแล้วไม่โดน Nightfall now scatters through. นี่ตะไว Not caught. Sprayed. Transfer. ไอ้เช่นนี่มาอยู่มุมนี้ แก๊ปแค่นิดเดียวเอง จอดกี่โม Tucked himself in the corner away from the nightfall. Cleans up 3 easy ones. PRX had no idea that he was there. Trusted that nightfall. Absolutely. ไม่ไหวแล้ว And it was a half buy. But after the แต่ไวสวยแล้วอ่ะ
everybody at PaperX chomping at the bit to try and make this one a reality. Yeah, those are the moments you dream of. Makes the most of that round, a slight gap in the util. And here's that round advantage. รอบนี้เรามีปืนได้อยู่ทำเมียนติดด้วยอุ้ยแบตเตอร์เซต โอ้เนี่ยแบตเตอร์เซตกลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว Excellent counter to that play from EG. Seen some teams run similar versions of ไม่ it. เป็นไรเข้าใจ That was a very quick หนูเมน reaction. พาหนูเข้าใจเลย They're just getting advantages by neutralizing what PaperX are trying to do. ที่กูแรงเป็นตัวอะไรมาวะ Just being the slow beginning for EG. It's all about the counter punch. Yeah, wait and see. Or stopping the punch. โอเปอเรเตอร์ That is Fury offloaded. Let rip towards หยุดนะพี่แอฟ into tree. Trying to clear up Hey, the no. way back into it. Ui. Misses, Oh, goes Operator. wide for second. Well, granted the kill. Instead, it's all Operator. going เซฟได้ปะ topsy-turvy. EG, massive player advantage. อืม And Com's constantly here watching for anybody trying to ที backstab. นี้แม่งอยู่ตรงนี้ตลอดไป Coming ไอ้ through คอม Gelado, coming through mid. Com's got your number. Already thinking ahead to try and take these weapons out of their hands. Yeah. Already. You can see how EG. fast he was on the flank there. ไหวและเครียดดูจะดู สบาย They're calling the save สบายดูตึงเครียด so early. And looking to hunt, กิ looking น to ชาไข่มุก punish. เยอะก็อย่างเงี้ย Right. Oh, there's an อ้าว angle. Damage done. Doors broken. เนี่ยมาหมดเลย เขาไม่ให้เซฟ There's lane. แค่หลังคอนอยู่ Just covering it. There's a shot Oh. down เอาไป here. ดิ Hey, there's the punish. ไอ้ว้าว เอา There's อีก someone สวยอ ข้า ยู่ งหลังว่าอ้อมตลาดปะเนี่ย Take away his guns. It might be worth it. Plenty of money in the bank to try and make a play towards it. Spam down. นี่ เอ There อ you go. เอ เชิ อ ญนี่ไง Jump spot. Round the side. Round มั the นไม่ให้ corner. มันไม่ให้ Eventually cornering him. ไม่ให้เจสันเซฟ That was the goal for them. Take the operator out of his hands. 2-round lead. Now built here for EG. Look at that. ตะกี้โม่มันดูทัน Where would a counter spam? Yeah. ล้วง Such จ a ริง good ชอบ idea ปี to น start น้ำ this แข็ง out. And EG have got an avalanche of momentum. มันอะไรเครียดแล้วพี่ จะทุบละ You can see it in the way that Alex กำลัง is ง้างแล้ว responding. ง้างแล้ว This match สะสมความโกรธอะ right away from PaperX. แบบเดือดฮัก Defense side on ascent. เกรดเต็มเมื่อไหร่โต๊ะแตก Usually where you're going to be Ow. favored, but well, team in one. หรือว่าจริงๆเราไม่ควรวัดวะ ไอ้มุมนี้นี่แม่งฝั่งกันโคตรเสียเปรียบเลย Because this is EG running away with their attack side. First kill. And these first kills have so consistently been going the way of EG. Anything PaperX tries to do to generate an advantage in the early round, even on maps เอ้ย that กล้ามันได้ weren't ไอ้ winning, เชอรี่โปรโตคอล it แล้วนี่ห wasn't ว่า working. On average in this series, EG have been plus กล้ามันได้โปรโตคอลมาใช้ตอนไหน first kills to first deaths. กล้าไม่เล่น ID ID นี้ First มีทุก kills อัน more than your opponent. อ๋อ มันเป็น ID แข่งเหรอ ใช่ครับ Credit to PaperX. It's even this competitive here in map 5. To be able to battle back with that kind of ไม่รู้ว่าโดนมัน adversity. ติดไอ้นี่ด้วยนะ นั่นน่ะดิโดนติดน้ำแข็งด้วยเหรอ We mentioned it Mình earlier, đưa mình yeah. khôn lên They chọc are chẹt, just chọc chẹt. statistical anomalies. But at some point, the numbers are going to catch up with you. Especially if you're having to กล้ากับ battle โบซิ through โอ every นี่ slow round like this. วาย With นี่เล่น only ไม่ได้ 4 แล้วมัน people เช็ to ค cover ตา the whole map on defense. เอาสุด Flash repeat. ไม่รู้มุม CGRS. Oh no. Where's the pistol round play? กล้ามันถนัดโกดมากกว่าพี่ He's in the back lines. TPs. Favorite of his life doesn't actually know where these players are. Still through the box, paranoid up, wider face still yet again, but damage was done prior. And Divide just baiting, expecting everybody else on EG to be here. The bait and switch, Divide containing Mind Freak. He might have put a stop to this. No, spam through the wall. Time was running really damn short there, but they're going to hold back onto this one. Reslon line looks like there might be an attempt to play for this one. PaperX throwing everything into it. กล้าโดนอเล็กทุบแน่เลย Players are weak. ไม่เป็นไรถั่วๆกับไอ้ช็อตโกนเมื่อกี้ No command now. Waves Nhìn là emanating, catching, no utility to be bipolar. used, but Demon 1 is immediately shut that one down. มุมกระดึงเดียว โอ้โห Too many เจ layers อ to เสีย it, งแม่ง too มัด much ผมสูง safety in the numbers of EG. Confidence in their aim to hold the ground. เอาหน่อยพอดหน่อยอเล็ก Desk were talking about it, but this demon has been unleashed from hell. 11 and เอ็ด 4, จะเต็มยัง ต้องให้กำลังใจกัน taking over in the server. I mean, look at that. แขนเหรอ Oh, so confident. It's only a Marshall on the other side, and had it been an operator, So Forsaken would have confident. landed the kill. That's ridiculous, But though. these shots are just โอ้ insane. ไอ้เหี้ย Didn't ช็อต catch นี้ it แบบ initially, but as soon as I heard the dash and the Không kill có map feed line đấy. up, I was like, okay, well, this guy's on it. He's Không. locked in.
ทุบแล้วเอาไปดึงทีก่อนวิช็อตเดียววันเป๊ะจัดเลยวางตำแหน่งแลนดิ้งแบบโคตรเป๊ะเลย But Demon One's going to start the round out slowly, watching B. Already into it. Ethan earning his ult. กิมวอร์ Yeah, this wall boost น่าจะไม่มา has been a position and a play that's been มันไม่ค่อยเล่นกันไอ้พวกเนี้ย quite some time actually. Remember Scream pulling this off in 2021. Yeah, I mean a lot of people used to run Sage on this map back in the day, but it's a bit of a weird composition now. Certainly not meta. ได้อยู่ยังไหวยังไหว Defense side as well is definitely going to skew your expectations for which side is favored, but usually teams are still able to put up very respectable performances. So diligence is shown here with theไม่ไหวอ่ะโอดิน to be with the paranoia. Forsaken. Onus is on him to see if he can hit some of these shots as well and return with the fire blind. Spam the shots. They're rattling. สแปม But no recipients, no targets to be found collected. Instead it is to still on CGRS towards the back of the side. All the smokes are watched. EG with such exceptional diligence there. Demon One stuck in a position. Trying to frag his way out. แม่นหาอะไรเยอะแยะวะน่ะ Only the one though before traded. Jump spot, damage done, rifle picked up and exchanged 2v3. A chance to maybe win it. But almost a frantic tone to the way that PRX is moving around here. To the corner, that's a common position. Here's the knife, here's the updrafts, at work, through into the corner, shuts it down before it gets away. Too much more to buy. It's an impossible task, an impossible scenario. It's a 1v2. Nobody's giving him a clean fight. Nobody's giving him a fair fight. Running rings around him because they know time is of the essence and he's got none of it, man. None of it at all. มันไม่บวกมายิงกวน EG are absolutely running away with this final match. Come back, I've seen PRX pull off some ridiculous stuff across this run, across their previous tournament runs as well. They're a very experienced team in your fight, but this has got to shake you. Demon One looks like he's absolutely on fire. The game plan is working perfectly. The slow play pace dismantling all of the early picks going the way of EG. How do they respond? How can PRX get anything out of this? Chances left in the half. The money's not good. It's a half buy. They're having to buy and save for the next, for the final round. Here's the timing once more taken with the drone over the top, lighting him up. Forsaken, he has to use the dash to disengage. He's still locked into the corner. Bustio was waiting for the audio cues. He heard the cross. Bustio. It's going to take magic. Pick themselves out of this hole. Needs to be a massive moment. Shot through the wall. Landed. That connected straight to the head. Flash to set them up. Push him back in. It's dismantled in an instant. And they hear the classic EG play again. Leave Demon One posted up in B main so they can entry from the opposite side to the initiators. The pinch comes through and Jing left reeling. Doesn't know where the hit's coming from. Yeah. Head on a swivel. It's fluid. Everything, man. Absolutely fluid from EG. Brutalizing PRX here. And now you're seeing how this team was able to dismantle Loud in that 13. ไอบอลลิวเต้ลูตาลูดูมันยิงดิ มันคมมากด่านนี้มันด่านกันไม่ใช่ป่ะป๊าใช่มันเป็นอะไรดูแบบการยากมากเขาให้คมอ่ะดิสักวินไป8-4 ป่ะคมเนาะ Final round of the first half. No reason to change up too much more. EG have been doing a bit of a flash dart repeat on this one. Similar again, updraft play. No commands actually going to be forced out by PRX. Takes away the knives. Do they still want to fight fair? They main control. They don't really have the util for it. There's a flash. Hot flash underhanded. Winning out that duel, but a paranoia meets them. They have to back away and respect it. Avoiding it. Aims recent enough. It's a little bit strange. All over the top. Jing. No way. When does this smoke fade? เสียเหรอกิมวอร์อร่อยเลย And meanwhile, players lurking their way into mid, out in the open. Hunter's Fury clearing it. Bustio, he was called out and he was dealt with there by Mind Freak. This is for the round here. Sometimes takes a bit of chaos has been sewed into it. น่าจะได้วินนี้ เราได้อยู่เนี่ย8-4ได้ปืน PRX looking good to be able to get the fourth. เดือดเลย Where a pistol round, a
bonus round, something like that might be able to save things. Jing with a repush. There was a sound bait. Good awareness. Just for the jiggle. Good trade from Com. รู้เลยว่าอยู่ตรงนี้หมดเลยอยู่ในสุดท้าย25 วิเอาบอมนี้แหละ Setting his sight towards the A side, damage, so much of it being done. Quite land enough shots as well to do the job and bring down the opposition. It's all waiting for him. โอ้โห No win in that scenario. So กันแลกกัน 4 rounds. เม็ดต่อเม็ด Sweat and tears for PRX. 4 rounds. เติงเปลียะ PRX เติงจริง The belief in themselves, I'm sure, won't falter. Send it down to Yinsu, a special guest as well, interview down on the floor. Thank you very much, Saisho and Brent. What a great half that was for EG, and I'm joined by Boostio's mom, one of the great EG supporters here in the arena. First of all, Kelly, you know, they managed to bring it back the map before as well, and they're doing great here. So how are you feeling? Oh, I am so pumped. I'm so excited. It's Doll's birthday, so we're going to win this for him at least. Oh, I think they're going to win it for all the fans that are supporting them as well. Absolutely. And speaking of those fans, a lot of people, you know, doubted this team coming into this tournament. So what have you made of their journey and the fact they're able to get this far? Never give up, never surrender is my son's motto. And I'm just so impressed and hyped and can't believe I'm here. This is amazing country. Everybody is so sweet. And I'm just living a dream. Oh, I think he's living the dream as well, I'll bet. น่ารักจังครอบครัววาโลน You know, how do you feel, how proud are you of the fact that he's not just winning, but he's leading his team to success? ตึงอ่ะไม่ไหวโอ้ย10 โมงนี่จะบ่าย 3แล้ว Supporting them just means all the world to this mom. Well, I mean, in terms of that, how much would it mean to you? And do you think what it would mean to you to be able to win today and พลัง finals here in Tokyo? เราต้องการพลังให้น้อง I would die. Please don't. No, I literally สู้ดิวะต้องสู้ am amazed and so นิ่ง pumped เข้าไว้ and นิ่งเข้าไว้ and rooting for all of us. มีสติ Couldn't ask for more. If you could say anything to him right now, you know, he's up there, what would you say? Boostio, you know I love you. Keldon boy, rocking our names. I appreciate it. I love you, boy. They've got this. Thank you so much, Kelly, for joining me. EG, oh, no problem at all. EG, they're on the precipice of making that grand final. Saisho and Brent, I'm going to send it back to you guys and see if they can indeed close this out. คุณแม่น่ารักจัง Set the stage for it. It's that 4-round lead. Love to see the support from the families as well. I mean, listen. It's nervous energy, of course, but ทำได้ it's almost within their grasp. Just can't let it slip here and now. And I'm sure the fans, the family, more nervous than even the players in this kind of situation, who've been building up to it their whole careers, looking for a moment like this. A switch ไปแล้วว่ะ tempo เอาใส่แล้วว่ะสำหรับโฟร์สเกน increase to the max. Set lineups. สวยมาก The back เอาไป of หนึ่ง the ไว้ paranoia. Jomo couldn't see much. Okay, Demon 1 from heaven. Ethan off the Demon อีกแล้ว side. ก็เห็นหมดเลยอะดิ From the okay, เฮ้ย miles away. The full attempt Demon from 1 EG pays off almost สแกนคอม instantly. นี่ ส แม่ง แกนแม่ง And Mind Freak left alone, as he has been in so many โคตร situations พีเอฟ on เลย this นะเว้ย map. ไอโซวาเนี่ย Just in an unwinnable ผมว่า spot. แม่ง เอฟทำงี้ได้ไงอ่ะคนกันเอง แล้วถามนะเว้ยว่าสแกนตรงไหนพี่เขาบอกพี่ยิงไปเหอะเดี๋ยวมันก็ติดเอง Quickly, this has all turned against him. The round, in some sense, being a microcosm of the map. Because it's Oh my. away from PRX. โดนสแกนเบรก It เลย looked ว่ะ good ที to นี้ start Demon there. มันแก้ A ให้ lot หม of ดเลย pressure, ตอน but แรก EG สวย were นะ ready to solve it. Flash recon Demon combo, 1 people spamming through all over in the blink of an eye. A relatively standard setup here by EG. You know, you have Demon 1 close to the corner, taking his time with it. Ethan seeking as well to help out. You see the quick flash there. อีธานช็อตนี้ Com fires his dart as well from spawn when he knows that his pressure's coming in over towards A. Yeah. หนู And they ว่าโค้ด completely dismantle that ดู PRX ยิงง่าย push. กว่าเชอร์ลีฟว่ะ มันยิงได้ไวว่ะ Ethan with a groan. อเล็กเซ็งแล้ว About the only player on EG that's used to situations like this. So if it's doing that to Ethan, what's it going to be doing to the rest of them? one tap. Taking a fight. Turbo. Oh. Demon เฮีย 1. He's out for blood. He's hunting for ต่อ more. ไปสัมภาษณ์แม่เดมอนวะเนี่ย Wait. Ace on the อีกวะ card. เนี่ย Denied. Denied his chance at a clip. But it'll take a bit more than that for PRX to deny his chance at a grand final. แบ่งปืนให้ They're มั้ง closing in. เอาปืนให้เพื่อนสักกระบอกไหม
tightening the net around Mindfreak and Divide. แบ่งเพื่อนก่อนกระบอกหนึ่ง Cutting noise, but a spike out in the open. Really no chance in this round. It would have to be anything away. Same shot for the high-low setup, doubled up, another face round the side. That is going to be 10 rounds now for EG. On the precipice, on the brink. For Demon 1, top of the scoreboard currently, 19 and 7. This is his first big event ever in Valorant. Oh. He's played the playoffs in Americas, of course, but in terms of global competition, he didn't even come to lock in. No. Everybody else, basically, in franchising, got their opportunity to dip their toes in the waters early and feel out what a stage like this is like. Not Demon 1. Does it appear to have hurt him? Not at all. He's risen to the occasion. Stepping up when his team needed it. Fast. Off to the side here. It's สวยมากมุมนี้มันกินบอลด้วยอย่างเงี้ย ใช่ เขาดูโคตรบ่อยเลยมุมเนี้ย ติดในสายออกไม่ได้ ใช่กิมวอลคนที่ชื่อกิมมาเล่นวอลนี้ So just like that, an immediate answer of PRX. Won't be as easy as a path as you might expect. สวย เอาว่ะ All the weapons บอลเล staying นเว้ย alive, players healthy. ว่าได้เห็นวอลนี่วอลวันเวย์สวิต And that's a very common except by PRX, one that they were running a lot of the time over in Pacific. The wall boost up, people flooding in, applying a ton of pressure on the players hard anchoring the site. น่าจะบูได้เพื่อนเล่น นั่งดีๆหน่อยนั่งดีๆหน่อย Bonus, so PRX had better weaponry. อย่าหมดแรงอย่าหมดแรงคนเชียร์อย่าหมดแรง One of the most common counters to a team that runs a B-pop like that is going to be to push 2 players, maybe even 3, out through mid to flank B main. เขาบอกคนญี่ปุ่นชอบที่กล้าแบบไม่ว่าจะชนะหรือจะแพ้ก็ยิ้มเสมอ Some kind of recon เพราะ spam ว่า set up เอ็น over ดู towards tiles. Flash. อุ้ยแฟร์สวย One's pushed off again. Is this the exact same play, really? Yep. Ultimate. The Utah being cycled now to try and get themselves into the side, but no one really pathing towards the back of it. Kill was found with Divide falling. It feels like Forsaken was almost waiting for a flash to be able to push further. He's in danger. Forsaken's really in danger here. Is there going to be the squeeze from behind? The answer is a little bit delayed here. Smoke at his feet. Dimon can't take a clean fight, but finally สแกนตัวปัญหาอีกอะ So good from EG. Cigarettes, okay. CJRS finding the 2, shocked up, bringing him down, and Jing has to get off his perch. Away from the wall, TP, it's a fake เชียร์วอลล์วับ He's teaching him a very harsh lesson. วาร์ปหลอก You don't gotta do it to him like that. Yeah, that's just nasty. What's the reason he's pulled that one out? Absolute รอบสุดท้ายแล้วครับผม Depths of TikTok or something. I don't know, มันล้อหลอกกับปีศาจเดี๋ยวมึงโดน The Jorgamo play, seen it in Americas. โซว่าแบบนี้มันเก่งอย่างวะพี่ But look at this. ใช่แต่ว่า แกมันเยอะอะ ถ้าแบบว่าจังหวะดีๆเก่ง And that. Like he could be going into the smoke or on top of the wall. โคตรเก่งเลยตึ้งข Yeah, you can barely believe it. Yeah. I really did pull that off. Decider map. เย้ย And แบ่ง listen, เล่นบ้าง finals. imagine what's going through the EG players' heads right now. They're 2 rounds away from making it to the grand finals. Credit to the players immediately coming up with an answer as well to disrupt that B hit when it was coming through. มาถึงนี่เลยเหรอ Around to it this time. โอ้เห็นขาดิ Around absorbing it. Here's a drone. Tom's going to be spotting out ำ Forsaken. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Down mid. แกะหอปืนอะ At play. มันยิงทันนะเนี่ยมุมเนี้ยเดมอนวันอ่ะ Spam off the contact. ไม่ทัน แค่นี้อ่ะ Narrow angle for Demon 1. Takes it, pushed back. There's going to be flanks all over the place here. And Forsaken has found his timing. Disrespect showcased. Wow. Jiggle peeked. I think this is spotted. Doesn't. Oh. Yeah, Jorgamo was actually just trying to set up. อุ้ยสวย ไอ้คม They weren't aware of it. The paranoia just a little bit too deep. What a moment of brilliance from Forsaken. The boostio. รู้เนาะน่าจะรู้ข้างในมีแน่ จ้าเอ แต่ไม่ได้เปิดเป็นสองอย่าเข้าไปนะ Dare claim him. Do you dare try to claim him? It's a face. เข้าพร้อมกัน Nets them the kill. And at ไป this point, Ethan. ต่อ อีตัน อย่าเพิ่งหยุด Away here. Unwinnable. Face Oh. all the way สู้ได้ for Forsaken. ได้ไม่ไกล Save. เจสันคนยโสไปอ้อมมา Not at all. What a play by Forsaken, though. He finds the perfect นี่ทีม timing จาก through ยโสธ on ร a เลย very นะ similar 5 คน play to one that you might expect to see from Mấy Demon 1 cái. on the attack side. Becoming the lurking ไหล Jin. มาสวยมากเลยเจสัน And แม่ง he also swings and deletes Com. They need more of that from him. Rely on Forsaken so heavily.
to get this เข้าลึก deficit เข้า back ลึ under ก control. ไอ้นี่มันยังขำอยู่เลย But it's still all fun and games for EG. They don't really believe the comeback's possible for PRX on the attack side. But this round, it's a gamble. They're all over towards B. It's the wrong Ui, side. ghêว่ะ So สแกน PRX นี้ have a very easy plan and post plan. โดนยังไงให้โด แล้ว น มัน ป้อม ซื้อ ปื บี น หมด วะ เลย Now they did spend all มี their โค้ด util ด้วยนะระวังนะน้อง That's the อูซิโอแม่งมีเชอร์ลีฟ ระวังคลาสสิกมันนะคลาสสิกแม่งแรง Okay, when you จะ realize บอกนี้แม่งพาวินหลายรอบแล้วเนี่ย ดูดิมันจะยิงโดนอ้าวประตูปิด wall popped up against the door. It's ต going ก to ก be ระจาย really difficult to chew through when you don't have the weapons ส for แป it. มสแปม Yeah, that kind of wall is just impenetrable, essentially. That's how you go. Didn't realize they were already up on the line. นาเดียน Demon one to answer. อย่าให้ปืนมัน Prop down, divide close to the corner. This is getting a bit dicey, a bit dangerous. Wait, Containment wait. of the defense. Two players left standing ยิง now. ตาย อุ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยสแกน Flash แล้ is ว got dart, yeah. อีทามยิงใครไปวะ Blinded up, yeah, Forsaken, he is dealing with it well enough. Lighting them up, Oi. disrespect being ใจเย็น showcased. ใจเย็น Everyone's hunted and trying to โอ้ย scramble for the เกือบ final kill. เกือบเหมือนกันนะเมื่อกี้ But ผ despite ม the ถ้า fact ผมดี that เซต that เป้าได้ที่จะ took ทำ a หัว few แตกกัน rifles นะ out of the hands of PRX, their economy is still looking in a good spot. โดนสโนว์บอลไหมน่ะ Within EG 4 rounds นับ now. ต่อไปนับต่อไปนับต่อไป PRX's composition, it doesn't have that killjoy. It's still really effective on the attack and defense side. It's perhaps a bit more of a balanced composition, you could argue, than the meta comp that EG are running. อ๋อมันโดนแฟก But เนี่ย EG are แฟ on ก the ก็ต้องหลบ favored พอ side of ส this แกน map. เป็นอย่างไงแหละครับ One where most teams are going to be able Pero to rack luego up pagati. many rounds in a row. PRX would need to take the ults that they've earned and turn them into a snowball here. It's all in again. Nightfall to the มี back. ไซด์แล้วเหรอ Towards the back side of it. Why? Unsuspecting. มัน Forsaken. มันลอยไปทางไหนวะ เจสันแงะลูกโป่งมา To พี่ Nightfall or what? Com seeks to Looking. equalize, unleashing the Hunter's Fury and does connect it onto Jing. Who was on top of the wall again. So anticipating the play, they know what it looks like right now from PRX. They're just choosing to play Demon man, full hit retake with no command. Yeah, Ethan's got that one. Lets it loose. ใช่แม่งดีเทคโห Pushing ด them ด้วย back. No util to be used in this instance. Already just starting to flood the way Yeah. back into the site. Has to be the big moment. Oi. Still. โอ้ย This Bow, guy is bow, just bow. โอ้ย spectacular. ใช่ละ It's 3 for him to buy. He's left towards main, but not Oh. much longer. Full defuse. They can feel it. Tension's running high, but maybe they can start to breathe a sigh of relief. That is the 12th round earned for them. Match point gain for Evil Geniuses in only their second ever best of 5. They have 5 opportunities now to be able to head to a grand finals rematch. And the anime arc will continue. Them a second shot at taking down the Titan. The big dogs. The big bad at the end. And the belief must be absolutely flowing in the camp currently. EG can feel it. It's within touching distance. The biggest moment of their careers. Will there be the nuance? เอ้ย They've been all in. โอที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 ดี Every single one of these rounds. ดีดีดี Changes to it now. You can ไม่โอทีเว้ยสไตล์แบ็คชนะไปเลยเว้ย the corner, sprayed down, but traded. Player advantage this time to PRX. แต่ทำไมไม่มีอเล็กไทม์เลยอะแบบว่าอเล็กทอสอะไรอย่างเงี้ย Ethan ที่ alone. ว่า It looks like an A split where he's going to be under Oi, incredible Lin. pressure here. It's even to try and finalize. ไปพูดเยอะอาจจะแบบกดดัน Down before it gets เกม going. ไทย Prowler, flash over the top. That's caught อุ้ย on อุ้ย top. เห็นวิบแวบแวบแวบ Players อยู่ในมุม barreling forwards. Heaven control is dealt สวยไหม with. ฟิก สวยไหม Still ฟิก there, pushing the issue and forcing the fights towards ไอ้ him. ยี่ระวังระวังโอ้ It's going to be denied. Bustio อูซิโอ brought it into a 1v2. Rez is ขอว่างขอ available. ว่างขอเล่นต่อขอเล่นต่อ เออตื่นขึ้นมาวางใหม่ ตื่นมาวางใหม่แกโกคุ้งไป Bustio's going for the big wraparound play. Has he found the timing early enough? เฮียมันก๊อกคอแล้วอะพี่ To think he could be back a bit Easy, heavier. เมื่อกี้มันก๊อกคอแล้วมันจะมาเก็บหมดพี่ เป็นไม่ได้ Just an Oi. angle, but now he knows exactly where he is. Might นี่ be ไง Oh, เขาหลาม in his hand. ไซส์แตก Extension of play in the series. We keep going. 4 opportunities. ตื่นเดี๋ยวนี้กล้าตื่นเดี๋ยวนี้ These are going to tick down. And EG, their economy is not in a great spot. เมื่อกี้แพนอยู่อาวุธหลับไปแป๊บหนึ่ง Decision here would be for EG วูบวูบโดนยิง to take an eco อา round. วุธหลับโดนยิง But then the score, you're thinking จริง 12 จริงปลุกขึ้นมาแบบ and เอ้ย suddenly ขึ้นมายิงก่อน on the EG side of the camp. ทำได้ อาวุธตื่น You might see Hey. some Go, dollars let's start go. to creep in. Might start to fade away. พอตเตอร์ PRX หรือ has เล็ก got พอ to ต keep เนี่ย it absolutely clean, literal Not a perfection Potter, from them, round after round being I'll put up do on the it. board. คุณมาก But as they get closer,
the mental pressure on EG is going to increase. For a team like PRX, they've defied all expectations to even get here in the first place. I mean, substituting one of your best players, who you've essentially defined ต้องเข็นทุกอย่างที่มี compositions around. Sometimes pulling out his Reina play. Subbing in CGRS with 10 days practice at the beginning before this event even kicked off. 4 เท่านั้น I don't think even the I don't think they were even expecting to be able to go on the run in the fashion that they have so far. I think you could say that about both teams. Something that EG kept repeating in press conferences was, we have no expectations. ว่าดาวัยมาว่ะเดี๋ยวผมว่าดาวัยแม่งมายาวเลยว่ะ When you have no expectations but you continue to perform excellently. ไอตัวไปเล่ใช่แล้วอัปเดตนะครับอัปเดตนะครับเพราะว่าพี่ลี่ไม่ตะโกนไงใช่ขาดบัฟพี่ลี่ใช่ถ้าเราแพ้คือเราแพ้เลยครับโอ้ยไม่มีทางคุณไม่ซื้อไว้ให้พี่ลี่แล้ว Across 20 rounds, almost double the next player on EG. The lone rifle for his team that's otherwise on the half pipe. ต้องมาว่ะว่าดาวัยเอาให้ว่ะรอบนี้ได้เราน่าจะมองไปที่10ก่อนเอาแค่10ก่อนถ้า10ได้น่าจะ OT ไม่เจอกล้าไม่เจอเขาเน้นเชื่อเขาเน้นมากเลยว่ะเห็นปืนเชอรี่บูซิโอแล้วแม่งน่ากลัวกว่าแม่งถือแวนดอลอีกภาพมันติดตาโอ้อย่านะเฮ้ยโหแล้วที่กำแพงเหลี่ยมนี้กล้าลากตามแล้วนะอีธามันเอาปืนไป It's a scramble. 40 seconds remaining. How many times do we see it where a comeback like this gets halted by a thrifty? While teams just freeze up. Forsaken could be the difference maker here. Still trying to lead his team in. Nice hold of it. Slow to try and cross in. 4 positions gained. TP into the back of the site, shoring up those defenses. They handed the rifle underneath, and he does not get the Jorgamo is in the action, he's in the fight, and players alone, and he might just be able to do it. Surely he's finished. It's a 1v1 to save them in the series. The spike needs to be planted, and Com knows it. He slowed it all the way down. He's playing it safe. The shock darts at play. There needs to be the fight. There needs to be the fight for EG are destined to get that rematch. ปืนไม่ลงจริงๆ มึงล้อหลอกอยู่นั่นแหละ In the most unlikely fashion of a thrifty play, where Com has a classic in hand to finish it off. And if that doesn't tell you everything you need to know about EG's run throughout this, finding the wins in the most unlikely fashion, and yet looking at 5 เกม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Masters Tokyo. ไม่หมูนะเป็นเล็ก What a run. สูสีด้วยนะ What a team to have playing for the trophy. And PRX also would have been very worthy competitors, getting it all the way there to the 5th map in the lower bracket finals without arguably their best player. น้องเจสันจะร้องไห้ The smiles, you can tell the expectations. They weren't particularly high for that team. พยายามเต็มที่แล้ว Done well, but that's going to be elimination for them. That top 3 finish. And EG now, they set their sights on a much more grander prize. They've earned the right to challenge again those long opponents. Fnatic. แต่ว่าใส่เต็มแล้วไงเก่งแล้วใช่เก่งแล้วมาไกลแล้วมาไกลแล้ว เชี่ยแต่ EG ต้องยอมรับเลยมันยิงโหดมากเลยอะโคมมาก เดมอนวันกับบูซิโอแม่งแบบเชี่ยทำไมมึงไม่แม่นตั้งแต่แรกมึงจะได้ไม่ต้องลงมา คือมันแม่นแบบโอ้โหแม่นอะไรขนาดนั้นน่ะผมมากกว่านี้ อันนี้คือแชมป์แล้วใช่ไหมมันเจอแฟนาติกด้วยแหละแล้วแฟนาติกก็ตบลงมาไปเจอแฟนาติกทีมที่ตึงที่สุดในทัวร์แม่งเอ้ยบอสของทัวร์สูสีมากพี่ลี่ขอไปทำงานก่อนนะครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลี่เก่งมากEG เก่งมาก PRX เก่งมาก
เก่งทั้งคู่เลยเก่งทั้งคู่เลย นี่ไปดูเดอร์เก้พวกนี้มันเดือด เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้น่าจะแต่ถ้ายิงถ้าฟอร์มประมาณนี้ไปเจอฟานาติกน่าจะมันน่าดูผมทั้งคู่อ่ะแบบอูซิโอนี่แบบมันมาทุกเกมนะ5 เกมมาทุกเกมเลยคอมก็คอยปิดให้โอ้โหแม่งถึงรอปิดคอมให้ด้วยปิดใช่ครับเปลืองอะไรเราปิดคอมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับที่มาร่วมกันเชียร์นะครับเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากยิงกันโหดมากนะครับเก่งทั้งคู่เลยนะฮะอย่างนี้ก็อาจจะได้เจอพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มานะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับผมขอพักกินข้าวก่อนนะนอนเท่านั้นคือคำตอบโอ้ยหิวข้าววันนี้มีแข่งกี่โมงหรอวินนี้ซิกเลตตารางแต่วินนี้ไม่กล้าไม่แบบว่าเถื่อนจริงโอ้ my god ก็ลุกมาโอ้ my god ไม่ใช่พี่ลงไปเนี่ยสนุกมากตึงมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมกันเชียร์นะครับผมไปเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วนะขอบคุณนะครับผมสมาชิกทุกท่านนะครับผมโดเนทด้วยนะผมซุปเปอร์แชทด้วยครับผมไปแล้วผมบ๊ายบาย You can be sure that the nerves did not get to him. 28 kills towards the end there with 5 first bloods. Looking like a menace, ready